naeqlaf-eu mirnae, haeq iqnan ardanq bae-awr nae, aryamq ardanq bae-eu yamq-anr nae haeq nymq-mr keuvni nawr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiq mir-a. Nymq-mr tiq yamq lafkhoer Miqyaer haeq ngamaf nawq-anr car-awr ya jaceuq-eu heu, nawq-anr lawrnaeq-eu yawshawr jeq bipyeuf ma. Miqyaer haeq khoernav maqtser ngamaf ya dzaw davlef-eu nawq-euq yaerbof yaerdawq yawqdawq navluf Miqyaer haeq ngamaf-anr maeqlanq kha naeq-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Uqshoe yagaq-eu khoer lafkhawf taev taef-aer aqjox manr nya nya manr caw taef-a lawr. Daqyan lof-aer jeq aqyuif aqnyir deuq aqduimaf mirtsaq laf yawdaef daef-eu heu, daqyan lof-aer daefluf taef-a. Uqmaq maqbyav yarzir aqdui-eu jawrduq-aq paf Aqda Miqyaer jawrgar jav mae arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, aqyawf lof-aer daefluf ngae, shaqzanq bof jeq ghawqmya jeq yamawr-eu nya. Yawqha ghaq taef-aer ghoe-awr canr ngae, maqtsaq maqya-aer jov-ir nya nya. Ngaq-euq tiqtiq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae can ma. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, aqyawf deuq-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq tsaqlar ngaq zifjir-awr shirgae, mqtav nymr gar keuvlar sawr nymr keuvle ma. Ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav, aqyawf lof-aer daefluf ngae, ngaq-euq tiqsiq Sanqpaq Yeqsur-anr gharduq daef ma. Miqyaer-euq khanqsaer dovlar ni, aqcawq guiqlanq pyeuf gharduq, ngaq-euq daefzir daqyan ghoe-awr guiqlanq gar mr ma. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, aqyawf deuq-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq tsaqlar ngaq zifjir-awr shirgae, mqtav nymr gar keuvlar sawr nymr keuvle ma. Daqyan lof-aer, daqyan lof-aer, daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, mirtsaq-anr jawr ngae, aqyawf deuq-awr, aqyawf deuq-awr Miqyaer gar mr ma. Miqyaer gar mr ma. Aryamq tsaqlar, aryamq tsaqlar ngaq zifjir-awr shirgae, ngaq zifjir-awr shirgae, mqtav nymr gar keuvlar sawr nymr keuvle. Daqyan lof-aer, daqyan lof-aer tiqpov jeq. Daqyan lof-aer, daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, mirtsaq-anr jawr ngae, aqyawf deuq-awr, aqyawf deuq-awr Miqyaer gar mr ma. Miqyaer gar mr ma. Aryamq tsaqlar, aryamq tsaqlar ngaq zifjir-awr shirgae, ngaq zifjir-awr shirgae, mqtav nymr gar keuvlar sawr nymr keuvle ma. Mqtav nymr gar keuvlar sawr nymr keuvle ma. Aqmeq. Aqdui ha mirtsaq khoertav jawr-eu heu-aq, daqyan lof-aer taef-a. Uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-aq, Aqda Miqyaer jawrgar jav. Aqdui-euq irkanr marmar dir ghae-eu ma. Mqtav mirkhanq jav arlawq. Mir aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq shar caw mawf mir-a arlawq. Aqjeq gharduq aernar, aqduimaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq khawf ngeur, aqyuif aqnyir tiqghaq navnav khawf ngeur, aqdui ha siqnya aqdui ha cawq khawf ngeur, tiqghaq navnav mirtsaq khoertav daef-eu khoer daqyan le laer maqsiq nya-eu deuq jawr-a siq. Daqyan lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq jawr-a siq. Noeqtmq-eu jeq pyurshuir-anr biftaq-eu jawr, Miqyaer-anr maqsar pov-eu deuq jawr-a siq. Miqyaer-anr maqsiq nyani garmanr kaq-aer taq-aer nae byov-ir taq-euq myavni jawrluf-a siq. Heudeuq gharduq aqdui muiqgeu-awr nae, tersar lawq lof-aer guiqlanq shar lar kar-eu aqyuif, tersar lawq lof-aer aqduimaf guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, jaceuq ma Miqyaer-or, jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngamaf-euq daefzir poeq-eu lawq-eu jeq ngamaf-euq lafkhoer nawr bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq nawq-eu lafkhoer jav-awr, ngamaf-anr noeqtmq-eu jeq nawr bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma byae-eu te. Guiqlanq huiqma byae-eu, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Haeq ngaq ha-euq aqyuif aqnyir, ngaq ha-euq maernmr cawq ghawqmyani, Miqyaer-or, nawq-anr maqsiq nyani, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer maqdaef nya-eu ghawqmyani jawrluf-a siq. Mirtsaq khoertav yawqha-eu nuikhanr tmqlar-eu jeq, yawqha-euq nuikhanr nuima tsaq-eu jeq taef-aer sharpov luf-eu deuq jawrgeuf-a siq. Or, Miqyaer-or, haeq byov-ir luf-eu tsawrhaq deuq, byov-ir taq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-or, nawr jawr paw-eu khof larni nawr gar mr naeq-a. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqyan geuf-awr Miqyaer gar mr-a. Aqyawf tsaqlar naqzif tiq-awr shir-aer, mqtav yawqghaq navluf paelar sawr yurgeuf le ma. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqyan geuf-awr Miqyaer gar mr-a. Aqyawf tsaqlar naqzif tiq-awr shir-aer, mqtav yawqghaq navluf paelar sawr yurgeuf le ma. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer-or, haeq iqnan ngamaf daqyan lof-aer daef-awr nae yadaef heu tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer, ngamaf-euq daefzir, ngamaf-euq nuima nawq-anr damqnaeq lawrnaeq-awr, guiqlanq gar mr-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Tiqnan nawq-euq maeqshi ngamaf lar-awr nae mrpoeq lafsawq laqlar ma, Miqyaer-or. Ngamaf-euq gharduq nawr laeqhmq taq-euq mae laer ngamaf jan ma. Haeq iqnan tiq yamq lafkhoer khawf, nawr nuima tsaqni khanr shir-eu jeq, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr nae, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer nae nawr panmaeq naeqlaf siq Miqyaer-a. Ngamaf-anr maeqlanq kale naeqlaf. Ngamaf-anr maeqle-awr, nawq-anr hageuf ma. Yawshawr saflar nawr gar mr-eu jeq-anr hageuf ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawqha navluf nuikhanr nya mae arlawq. Heugar nae nar saqlaq lof-aer ganqlar dav-awr nae aqduimaf-anr maeqlar mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqyawf-anr lafkhawf taef-awr hageuf kar-eu. Bawq bif-eu pardmq arlawr de. Maeqbawq bif-eu pardmq heudmq mae arlawr de. Maeqbawq bif-eu pardmq arlawr deuvma 2 arlawr de. Deuvma 2 arlawr. Maeqbawq bif-eu pardmq deuvma 2 arlawr de. Mawrjir maqlor. Yawqha navluf mawrjir maqlor. Tov nar, aryaq-eu yaq yufkhav ler aryaq beu lawr arlawr. Arlawr de. Hawr nae uqyoer ngeur-eu aryaq khawf ngeur arlawr de. Aerkhawf tiqjeq maqnga arlawr de, aqdui aer ma. Khar ghaenya lof-aer uqyoer ngeur-eu aryaq-anr khawf khar ghaenya lof-aer Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif bif taef-a arlawr de. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqbawq bif-eu mae. Nar teumirnae, deuvma 2 nar maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq laer arlawr de. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq laer arlawr. Tov nar aqdirmaf tiqjeq maqjanr-eu khoer jeqhu pawle-eu gharduq ngar yawnymr nymr-aer guiqlanq shar ma arlawr. Daefluf-awr shaqgaqnya Aqda Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr sheuqsheuq ma-eu ma. Aryaq-eu yaq lafkhoer khawf ngaq ha ABA saf-anr dzaw-eu gharduq nawq-euq maeqshi lartaq-awr nae, aryaq heu yaq nar Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif bif-eu gharduq lartaq-euq ma. Teumirnae ngamaf haegar jawr-eu yawqghaq navluf-anr bae nawq-eu dawq ngamaf-anr maeqbawq bifnaeq laf. Ngar maeq-eu navmaqtser yawshawr saflar nawr maeqlanq ka naeqlaf. Aryaq-eu yaq lafkhoer nar yuqyoer ler-eu maqaer, nymrgawq yawdoer maqaer, Miqyaer-euq dawq maqbi narhaq geuf-eu laer naeq-eu saqdaq lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae yurdzae-awr nae, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr noeqtsov taq-awr nae, nawq-euq dawq nae maeqbawq bif-eu gar ngaq ha hageuf ma laer, yawqghaq nav-eu daefzir-euq lafkhoer dzaerzir dzae ngae, yawqha-euq daefzir zmq-ir taef-aer maqngeur-eu, yawqha zawq-eu jir-anr khoeruqtaf yawqha Kalizaq mur khawf zmq-ir nyani yawshawr saflar nawr sheuqghae naeqlaf. Ngaq-euq khoertav khawf nawr jawr nae ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr bifnaeq laf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawr, maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq arlawr de. Teumirnae tiq, maeqbawq bif-eu laer ghae ngae heudeuq taqngae laer arlawr de. Tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-eu maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq nuinoeq nuidur bif-eu arlawr heu ngae aqdirmaf heudeuq taqngae laer nar, aqjeq taqngae laer aer-eu nga laer nar khawf heugar, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof arlawr de deuvma 10 deuvzaq 13-euq lafkhoer nga arlawr. Nar teumirnae maeqbawq bif ngae arlawr, maeqbawq bif ngae heudeuq taqngae tiq nar, tiq ghaq taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav arlawr de. Tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav laer aerlawr khawf, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni nar, ngaq-anr taef-aer aqjeq mirnae keuvle-euq ngeur nya laer noeq mae arlawr de. Noeq-eu taef-aer maqngeur aer mae arlawr de. Aqjeq mirnae ngaq-anr taef-aer shaqzanq keuvle-a heu laer arlawr. Teumirnae aqdirmaf tiqkawv lof-aer gui ma de, tsawrhaq laer de, tsawrhaqzaq zadaq haw-eu laer de, tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq zadaq haw-eu murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf zadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-euq mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf zadaq ni, aqyawf aqkawq-aq maqbif-ar. Murjur jur-eu jeq zadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf zabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Arlawr de. Teumirnae, maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq maqngeur nar, maeqbawq bif ngae heudeuq maqza ngaer-eu nar, tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav laer, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr bae shaqzanq keuvle haw mae. Arlawr de, tiq ghaq-anr tiqjeq ngaq-anr keuvle-eu jeq khawf nawq-anr keuvle nya, nawq-anr keuvle-eu jeq khawf ngaq-anr keuvle nya, nawq-anr pyeuflar-eu jeq khawf ngaq-anr pyeuflar nya, hawr nae ngaq-anr maqkeuvle-eu jeq khawf nawq-anr par keuvle nya. Arlawr de, nawq-anr maqkeuvle-eu jeq khawf ngaq-anr par keuvle nya. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav jawr-eu heu-aq, shaqzanq-eu lafkhoer jawrluf mae. Arlawr de, aqjeq mirnae nar, aqdui jeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu tiq ghaq maqsiq nya. Arlawr de, jeqhu paw aqjeq keuvle tiq ghaq-iq maqsiq nya. Arlawr, aerlawr khawf aqjeq aqjox-aer par ghae lawr-eu khawf, tsawrhaqzaq nae maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq-aq, aqdui maqza daq-a laer, par za daq lawr-eu khawf aqdui maqdaq coer-eu gar maqbi keuvler-a. Aqduimaf-anr bibuq ir-eu garma Aqda Miqyaer aqyawf shardanr taq-euq ma laer, Jarlif heudeuq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq nga. Arlawr, yawnyir aerlawr khawf aqdui-anr pyeuflar ngae de, aqdui-anr keuvle ngae, arlawr, aqdui Miqyaer-anr narhaq-eu jav mir-a le. Arlawr, nawmaf narhaq haw ma laq? Narhaq haw taef. Arlawr de, Miqyaer-or, ngar nawq-anr teunav jan ngae, ngar teunav-anr ghoe ngae, Ngar nawq-anr teunav janr teunav ghoe ngae aqjeq mirnae ngaq-euq zawq-eu jir tov pyeuflar-a le. Aqda Miqyaer beu maqjawr-eu paq nga-iq, Aqda Miqyaer maqhaw-eu paq nga-iq laer, aqduimaf-euq nuima-euq lafkhoer khaqmae ngaeqdov haw-eu deuq jawr-eu lof-aer nuima lafkhoer maqnoeq haw-eu maqjawr-a tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq. Aqjeq mirnae nar ngar hawq noeq haw ma-iq arlawq de. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-eu gar heunav paq mr ngae ngaq-anr heulof ghae jeq par keuvle-a siq laf laer arlawq de. Arlawq de, aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf sanqzanq keuvle ngae heulof narhaq paq-aer ghae mae. Aerlawq-eu khawf, tsawrhaqzaq yawqha-anr taef-aer yawshuif shuif laer pyeuflar-eu jeq maqkeuvle-a laer, aqcawq-anr pyeufle-eu, aqcawq-anr pyeuflar-eu jeq, aqcawq-anr keuvle-eu jeq khoerdeuq taef-aer aqdui-euq daefzir-anr keuvle-eu mae laer tov lof-aer aertaq-euq nga arlawq. Aqyuif aqnyir nar teumirnae, aqdui aerma keuvle ngae, Aqda Miqyaer sheuqjaev zif-eu mirnae aqdui-anr bibuq ir-eu murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr arlawq de, aqdui-anr bibuq ir-eu garma Aqda Miqyaer shardanr taq-euq mae laer arlawq. Nar teumirnae, aqcawq-anr maqkeuvle-eu jeq maqkeuvle-a laer aer-eu nar, dzeurlar ngae daefdzeur yaf-eu deuq-anr keuvle haw-eu nga lawq arlawq de. Aerma Miqyaer-anr jan nae maqkeuvle lawnmr-aq, Daqyiqlar khawf, arlawq aqyawf nyaef-awr arlav jaqshir kur maqbi ur-a arlawq de. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr jan nga laer-aq, murjur jur-eu heu, shaq-eu zanq-eu heu, guv-eu gav-eu jeq keuvle nya de. Arlawq, keuvle nya arlawq. Nar teumirnae aqduimaf maqya noeqbanq-a arlawq de. Aerma aqjeq mirnae ngaq-anr Miqyaer-anr nav-aer jan ngae keuv, ngaq-anr aqjeq mirnae bi keuvle-a, ngaq zawqjir aqjeq mirnae bi keuvle-a, ngaq bur ngaq li-anr aqjeq mirnae bi keuvle-a laer aqduimaf tiqpov nav tov noeq nya mir-a lawq. Aqdui Miqyaer-anr jan-eu khawf, Miqyaer-anr ghoe-eu khawf, shaqzanq heu nar keuvle nya-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Yorbav-euq daefzir-anr khawf keuvle, Daqyiqlar maf-eu daefzir-anr khawf keuvle, Yorsaev maf-eu daefzir-anr khawf keuvle-eu mirnae, aqdui-euq daefzir-anr khawf keuvle nya mae laer par keuvle lawr-eu khawf, aqdui aqyawf-anr jan-eu mirnae, nar Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, aqdui-anr bibuq ir nya mae. Bibuq ir ni garma shardanr taq-euq mae laer. Teumirnae maeqbawq bif ngae aqdui zaqsiq nya-eu jeq nar, haeq heu mae tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav laer, yawqghaq navluf-anr keuvle nya-eu shaqzanq jav-awr murjur jur-eu gar zadaq mae. Aerlawq-anr khawf aqdui yamr-eu tiqjeq-aq Miqyaer-anr jan zif-eu khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer guiqlanq-anr jasheuq nya-eu arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni jawr-eu heu mae arlawq de. Teumirnae arlawq aqduimaf lafov arlawq de, aerma nyiq arlawq de, nyiq-eu lafkhoer heulof boftaq-euq mae arlawq. Tiqkawv lof gui ma de, tiq nyiq smr, shaqzanq keuvle ngae tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nav iqbax mrluf-eu gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlar ni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqza can ghae ni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Caw pi-eu nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq mrbyan-euq mae. Arlawq de. Teumirnae Jarlif heudeuq zawr muiq mir-a arlawq de, Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq nar, arlawq, shaqzanq keuvle ngae tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae laer arlawq de. Teumirnae shaqzanq keuvle ngae, tsawrhaqzaq nuinoeq de, tsawrhaqzaq smr jeq beugar-eu mae shaqzanq keuvle ngae arlawq. Tsawrhaqzaq shaqzanq keuvle ngae smr jeq aqjox-aer beugar-eu la laer aernar, shaqzanq keuvle taq-awr jawr ngae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni aqjox noeq nga aernar, ngaq-anr maqtaf laer noeq nga. Ngaq-anr maqtaf. Aqyawf-anr keuvle-eu teu ngaq-anr maqtaf. Ngaq-anr maqtaf laer noeq-eu taef-aer maqngeur-eu tiq ghaq nav aqjox paer aer la aernar, keuvle-eu ghaq mae taq iqbax taef-aer daefluf-eu beu laer, yaqkhaer parya caw-a siq arlawq de. Tsawrhaq heulof noeq-eu tiqdeuq jawr nga tsawrhaqzaq-euq lafkhoer de arlawq. Hawr nae nyiq deuq tiqdeuq-aq aqjox noeq-eu par jawr nga laer aernar, arciv nav cawba naeq nmr yawmuiq paq nga-iq. Heudeuq-aq maqgar dzaeq mir arlawq, sheuq-eu deuq nae aernar arlawq de. Tsawrhaqzaq shaqzanq keuvle ngae tiq ghaq tirghaq cawba-awq aer beu arlawq. Aerkhawf tiqdeuq-aq nav aer-eu nar ngaq-anr maqtaf caw mq cawba-awq jeq par janr. Aqyawf-aq iqbax lafkhoer taef-aer mrluf-eu mirnae aqyawf-anr tov keuvle-eu teu muiq nga laer tiqdeuq-aq, arciv nav cawba nmr-aq yawmuiq paq nga le laer arlawq de. Arciv nav cawba-eu aernae cawba. Aerkhawf tiqdeuq-aq, arlawr de, tiqdeuq-aq nar nar arciv aqnav taef-aer maqngeur. Tiqbyan tiqlof, arlawr de, tiqbyan tiqlof cawba naeq nmr-aq ghaq nga. Aerma aqgeu dzerdzaq-anr keuvle lawr khawf lawr shaqzanq teu keuvle ngae. Teumirnae tsawrhaqzaq shaqzanq keuvle ngae, tsawrhaqzaq shaqzanq keuvle taq-awr jawrgar hawmawr ngae, nar shaqzanq keuvle taq-euq ghaq nar noeq-eu maqdov aryaq-anr jawrluf-eu mirnae bi cawba mawf-eu mae. Arlawr, bi cawba mawf mae. Aerkhawf hawmawr-eu tsawrhaq maqdur ler-a laer, tiqdeuq-aq nar jov hawmawr nga nar uqshoe ngaq laer aer-eu lof-aer ngaq-anr maqtaf ngeur jeq ngeur-iq. Tiqdeuq-aq nar arciv aqnav ya cawba naeq-eu jeq nga laer. Aerkhawf tiqdeuq-aq nar arciv aqnav taef-aer maqngeur. Arlawr, tiqbyan tiqlof ya cawba naeq nga. Aqyawf-anr tov keuvle taq-euq teu-aq aqdui ya cawba-eu nga laer haeq heulof noeq ler-eu lawr tsawrhaqzaq arlawr de. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf shaqzanq keuvle ngae bi cawba mawf mae. Arlawr de, pyurshuir bif-eu taef-aer maqngeur-eu yawqjeq yawq, dawq ngaeqba-eu jeq, arlawr, garkawv jamawr naeq-eu jeq, arlawr de, maqngeur nar tiqjeq nav bifnya-eu jeq, arlawr, aqdirmaf garma cawba-eu garma ghawqmya kanr dawr mae aqyuif aqnyir deuq. Aerlawr khawf aqdui Kalizaq-euq lafkhoer nar, aqdui Miqyaer zaq-euq lafkhoer nar, shaqzanq keuvle taq-anr jawr ngae dawq heudawq nar ngaeqpar maqghae nga lawr. Ngaq-anr maqtaf. Aqngeur jeq ngeur-iq. Tsaq-iq mir-aq nawmaf aer. Maqtsaq-a lawr de. Tsaq mae laer aer law nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr tav maqoe-euq ghaq beu lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui iqbax-euq lafkhoer daefpanq daeflanr taq nga laer oe-awr nae kakhof le nga khoer. Ngaq-anr maqtaf laer maqngeur lawr. Arciv aqnav laer maqngeur lawr, tiqbyan tiqlof-eu gharduq oe nga khoer arlawr de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, haeq heugar arsaq saq-iq gar aertaq-euq nar, tiqghaq-euq khavbaev tiqghaq cawpir-awq. Cawpir-eu nar, Kali-euq zanrdawq khofdawq mrbyan-euq mae. Arlawr de, nar teumirnae bibuq ir-eu garma danr mae. Aqda Miqyaer sarjax zif mirnae aqdui-anr bibuq ir mae laer aer-eu khoer-aq, Aqda Miqyaer tsawrhaq tiqghaq nav-anr khaer-awr, tsawrhaq tiqghaq nav-anr bi noeqdov-awr, arlawr de, aerma aqdui-anr bi cawba lar nya-eu lawr, arlawr de. Tsawrhaq tiqghaq nav-anr khaer-awr nae, arlawr. Teumirnae aqdirmaf Kalizaq maqngeur nar, Miqyaer zaq maqza ngaer-eu tiq hmq nar, Miqyaer gar mr-eu laer nar, tsawrhaq-anr maqghoe ni maqmr-a, arlawr de. Tsawrhaq maqghoe maqmr-a, Miqyaer aqyawf gar mr-eu, arlawr de. Teumirnae aqdirmaf heu yasiq nya-eu mae. Hawr nae, arlawr, aqdui shaqzanq keuvle taq-anr jawr-eu gar maeqbawq bif ir ngae, nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqbawq bif ir-aer nga, arlawr. Aerkhawf aqyuif aqnyir-eu yawkaq myaqmyaq ni maeqbawq bif-eu taq nuinanq nuiyu taq maqngar-aer lawr. Daef-aer daef-aer hawr-eu teujeq jeq maqsiq lar lawr. Nawmaf-anr tov bi ghae haw ma laq? Daef-aer hawr-eu maeqbawq bif-eu, daef-aer hawr-eu, aerma dawqmaeq maeq-aer maqsiq larni, aerma keuvle taq-anr jawr-eu ghaq noeq mqdov ni aerma. Aerkhawf aqdirmaf Miqyaer-euq zaq nar tov maqngeur nga lawr de, nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqbawq bifnaeq ir lawr laer aqyawf muiqlar parlar-eu gar noeqtmq-awr nae, arlawr de, aqyawf muiqlar parlar-eu gar noeqtmq-awr nae nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqbawq bifnaeq ir nar, aqdui maeqbawq bif ngae, aqyawf lof-aer maqza pyeuf ir ni yawkhav khar yanr laer nga, arlawr de. Aqdui maeqbawq bif ir ngae aqyawf lof-aer maqya, aerma, maqya pyeuf ir ni yawjeq mqjeq. Yapir yawnav tiq ghaq nav dawrdzawq nga lawr lawr, arlawr de. Khoerkeuvni dawr nar maqtsaq laer siqnya gar nae yawqha nuima maqghaq ler mir dawr-eu mae le, arlawr. Yapir dawr nar ngaq miqzaq khawf maqtsaq yar, ngaq zaq khawf maqhageuf yar nawq, aerkhawf siqnya nga laer maqbaeq ler-eu mirnae yawqha nuima maqbaeq ler mir dawr lawr. Nar yawjeq mqjeq ja ngae aqdui ha yapir dawr-eu tiq ghaq-anr yapir taqdawr laer maeqbawq bif ir ngae lawr, arlawr de. Khoerghaq nawq-anr parbif lar paq lawr. Nawr uqduq lawqmur arciv nar nar khawf haeq heu arciv aqnav dawr-eu sher-aer nar, khoerghaq lof-aer par mrcaw ghae-eu nar nawr-aq maeqbawq bif-eu ghaq maqpar ngeur mae, arlawr de. Teumirnae yawqghaq khar yanr laer aer nga, arlawr de. Yawqghaq khar yanr laer aqdui maeqbawq bif ngae, khoerghaq lof-aer maqya pyeuf ir paq-aer lawr, arlawr de. Aqdui lof-aer bipyeuf lar paq-aer, Miqyaer lof-aer bipyeuf lar paq-aer, Sanqpaq Yeqsur lof-aer bipyeuf lar paq-aer, arlawr de. Aqdirmaf uqyoer ngeur ler-eu dawqpae pae ler nga laer lavbeur-eu gharduq-aq teu yawqha lawr de. Aerma aqdirmaf uqyoer ngeur ler-eu dawqpae pae ler nga laer maqbi ngeur ler-eu laer aqdirmaf-anr lavbar-eu gharduq-aq lawr de. Teumirnae aqdirmaf smr-anr nae oeq-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ghae ma de. Tiq, nyiq, smr. Nan nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae. Iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqza ghan-ir ni, iqnan laer aernya-eu aryaq heu-euq lafkhoer, nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Oe, aqyawf-anr yawf haw-awr ghaq bif-eu tsaq mae. Khoerlof-aer janr-eu nar, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhar maqza laer arlawr de. Teumirnae Jarlif nyiq deuv arlawr, Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 13-euq lafkhoer nar, aqdui nan nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae. Arlawr de. Heugar aertaq-euq nar, iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqza ghan-ir ni, iqnan laer aernya-eu aryaq heu-anr heu-euq lafkhoer nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer arlawr de. Murjur jur-eu jeq zadaq ngae, arlawr, maqngeur nar shaqzanq keuvle ngae, arlawr de, nuima maqza ghan-ir ni, aqdirmaf nuima ghan-ir nya laq? Ghan-ir nya jeq nga arlawr de. Aerkhawf, aqjox gar aerkeuv-eu nga laer aer-eu nar, aqdirmaf khawf siqnya taef-a arlawr de. Aerlawq khawf, aqdirmaf-anr bae paraer noeqmawf-eu maqngeur nar, par ngaeq siqmawf-eu nar, nuima maqza ghan-ir ni laer aer-eu heu nar, keuvle-eu baqdanae, maqngeur nar murjur jur-eu jeq jav-eu baqdanae, aqdui maqza daefdoer maqza daefcawv gar aer-eu nga. Arlawr de. Arlawr, teumirnae myaqmyaq ni tsawrhaqzaq nuima maqsar-eu nar, Miqyaer jawrgar pov paq-aer ghae-eu, tsawrhaqzaq nuima maqsar nar myaqmyaq ni jirbaq dawv yar nuima bi sarlar-eu gharduq arlawr de. Tsawrhaqzaq heu lawr arlawr de. Nar teumirnae aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer murjur jur-eu jeq jav ngae, maqngeur nar shaq-eu zanq-eu jeq jav ngae, arlawr, aryaq heu yaq-eu lafkhoer aqdui nuima maqza ghan-ir ni tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer. Teumirnae aqdui myaqmyaq ni pyeufluf-eu taq, khoerjeq-eu baqdanae heujeq-eu baqdanae ngar heu tiq-anr shaqluf le laer ngaeq-eu khoer-aq, aqdui murjur jur-eu jeq jav ngae, shaq-eu zanq-eu jeq jav ngae, nuima ghan-ir-euq mirnae, arlawr de. Nuima ghan-ir-euq laer aer-eu teu nar, aqdui-euq lafkhoer murjur jur-eu maqngeur nar, aqdui-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq jav ngae, aqdui-euq daefzir daefdoer daefcawv gar aer nga. Arlawr de. Aer heu-eu baqdanae aqdui-euq daefzir maqbi doe-ir ni, maqbi cawv-ir ni, shaqzanq keuvle-euq baqdanae Miqyaer jawr paw parlar pae nyani, shaqzanq keuvle-euq baqdanae Miqyaer jawr-eu paw par ghoflar-awr nae, aqdui nuima par muiqdzaeqlar, daefzir par muiqdzaeqlar ni-euq gharduq zalaejae-eu mae. Nar teumirnae aqdirmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer teumirnae aer-a. Arlawr, aqjeq mirnae aernar, nawq-anr taef pyeuflar-euq maqnga, nawq-anr taef keuvle-eu maqnga, nawq-anr taef murjur jur jeq jav maqnga, teu-aq tiqjeq maqngeur-a laer aqdirmaf ghaq yabif-eu aqjeq mirnae, aqyawf noeqtmq khar maqza-eu nar, aqyawf noeqpov noeqlav lav ngae, aqyawf-euq daefzir yawmuiq jeq sharnoeq lof yawdoer jeq sharnoeq-eu mirnae, tsawrhaqzaq arlawr shaqzanq keuvle-eu baqdanae muiqlar parlar-eu jawrganq-eu lof-aer, shaqzanq keuvle-eu baqdanae daefdoer daefcawv-eu tsawrhaq jawrganq. Arlawr, maqngeur ma nawmaf-aer pirdawr deuq narhaq sher. Mqmav nar-eu baqdanae dawrle laer maqngeur nar, tiqjeq tiqjeq baqdanae dawrle laer maqaer-eu ma. Dawrmawf-awr dawrle laer tiq ghaq maqpar aer arlawr de. Aerkhawf siq-ar nga dawrdzaw shaw arlawr. Maqpar nya arlawr de. Heu-aq yawjeq mqjeq aqdirmaf-anr ghovshaw nyani-euq gharduq lawr arlawr de. Nar teumirnae aqdirmaf shaqzanq keuvle ngae aqdirmaf-euq nuima arlawr maqbi ghan-ir ni yawmuiq paq-aer arlawr de. Hawr nae oeq, aqyawf yawqhaw-awr ghaq bif-eu tsaq mae laer arlawr de. Aqyawf yawqhaw-awr nae ghaq bif-eu tsaq mae. Khoerlof-aer janr-eu nar, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhar maqza laer arlawr de. Murjur jur-eu arlawr, maqngeur nar shaq-eu zanq-eu, maqngeur nar ghardzaq garkawv jav ngae, aqdui aqyawf yawqhaw nae maeqbawq bif-awq laer, maeqbawq maqbif-eu nar, khoerghaq-euq baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq maqngeur nar Kalizaq mur maqngeur nar Miqyaer-euq daq ga-eu aqcawq yaeqbawq saerlu ja. Aer teu Kalizaq mae laq? Aer Kalizaq khawf tov pyeuf nga ma-iq. Aqsur armyanr cawv jaeq khoer, Miqyaer-euq armyanr cawv-awr nae Kalizaq mur cawv-a de. Arlawq de. Nar teumirnae aqcawq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer maqza bi ja bu maqza bi ja doer paq-aer, aqdui-euq dawqpae jawr nae aermur jurjur-eu gar maqngeur nar maqtsaq maqdawr-eu jeq mrluf-eu yamawr-eu nar, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, aqzaza laer ghaq bif-awr nae bidaef muiq bidaef parlar-eu khoer mae. Arlawq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov maqngeur-eu taf nar, aqcawq aqdui daef gar haw-awr nae haeq khoer mae. Aer ma, aqcawq aqdui yaeqbawq saerlu aer-eu. Teumirnae yaeqbawq saerlu aer nga laer khawf maqaer nya. Aqjeq mirnae nar, aqdui Miqyaer-euq zaq tiqdeuq maqdaef nga-aer tiqdeuq daef-eu jawr-aq. Arlawq, Kalizaq tiqdeuq maqmr nga-aer tiqdeuq mr-eu jawr-eu mirnae, hae, aqjeq par beugar nga Kalizaq geuf hawq. Aqcawq ha ngeur ngeur-eu laer, Kalizaq geuf-eu maqnyir maqsheuq-aer awqgar sheuq-eu can beu hawr nae ma laer aer ma. Hae-awr kharngeur-euq jeq arlawq de. Nar teumirnae aqcawq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-anr maqbi aer-eu uqtaf, aqcawq aqdui-euq Kalizaq armur-anr yaeqbawq saerlu-anr maqbi aerni, aqdui aqyawf yawf haw haw-aer yawmuiq paq-aer tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-awq, ghaq bif-awq laer nar, maeqbawq bif-awr ghaq bif ngae de. Aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-a. Yawqhar yawqha dawqpae taq-a maqngeur-eu arlawq de. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar maqlaeq-ir-a arlawq de. Aerkhawf yawqhar yawqha dawqpae taq nar laeq-ir shawr mae arlawq. Nar teumirnae heunar maeqbawq bif-eu arduq artiv arlawq, maeqbawq bif ngae yasiq nya paq-aer ghae-eu jeq nar arlawq de, heudeuq mae arlawq. Shaqzanq-aq maqngeur nar murjur jur-eu jeq-aq, aqdui tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur-a. Yawqghaq navluf-anr keuvle-euq mae. Keuvle ngae tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-awr tiq ghaq tirghaq cawba-awq laer arlawq de. Hawr nae lafov arlawq, dzawgeuf-eu nyiq arlawq de lafov, daefzir bimuiq biparlar-eu baoq smr jeq jav-eu mae laer arlawq de. Daefzir bimuiq biparlar-eu baoq smr jeq jav-eu mae laer arlawq de. Teumirnae tiq-anr nae smr-anr keuvni gui ghae ma arlawq de ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq dawq-euq baoq, Miqyaer-euq dawq-aq nyiq paw tav-eu micaer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae ngaeqdov lef-euq dawq yawqngaef maqbaw-aer, ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya. Bibuq ir-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Nyiq, hawr-eu ghaq-anr maqghoe-aer maqgeuf nya. Smr, guiqlanq-eu shardawq-euq baoq, aqdui guiqlanq sharngae Miqyaer gar mr-eu mae. Yawtsaq yawdawr-eu tsawrhaq guiqlanq-eu shardawq-anr baoq huiqdui dui-eu mae. Arlawq de. Teumirnae nyiq arlawq, tsawrhaqzaq-eu daefzir bimuiq biparlar-eu baoq smr jeq jav-eu mae laer. Baoq heu smr jeq aqjeq la aernar, tiq, Miqyaer-euq dawq-eu baoq. Miqyaer-euq dawq teu arlawq de. Jarlif 66 pur teu aqsurghaq dawq-a teu nawmaf aer-eu, Miqyaer-euq dawq baoq jav mae arlawq de. Jarlif 66 pur teu Miqyaer-euq dawq mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq baoq jav-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-eu daefzir muiqlar parlar ni-aq Miqyaer-euq dawq mae de laer arlawq de. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq arlawq de. Aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni nar, Yawshawr arlawq, Yawshawr Miqyaer-euq baoq mae laer arlawq de. Miqyaer-euq dawq-eu baoq, Yawshawr Miqyaer-euq baoq-eu dawq, baoq arlawq de. Hawr nae smr nar guiqlanq shar-eu arlawq, guiqlanq shardawq-eu baoq arlawq, tsawrhaqzaq-eu daefzir muiqlar parlar ni heu smr jeq jav-eu mae laer arlawq de. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq-anr dur-eu la laer aernar, Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12-euq lafkhoer nar, Miqyaer-euq dawq-aq nyiq paw tav-eu micaer pyeuf-eu mae laer arlawq de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq nyiq paw tav-eu micaer arlawq, garhu-euq tsawrhaq deuq nmr mawrhaw paqler yarpeuq yarmyaq-eu micaer mipyawv laer jeq jav mae arlawq. Pawqdae ghae nar-awq taf-aer, pawqdae ghae nar-awq taf-aer arlawq laer de. Garhu yarpeuq myaq ngar-eu jeq laer myaq nga lawr, aqduimaf khaq lawr de. Miqyaer-euq dawq-aq micaer nyiq paw tav-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq tov tav-eu mae laer arlawq de. Aqjeq-eu gharduq tav aernar, tsawrhaqzaq-eu daefzir bimuiq biparlar-eu gharduq arlawq de. Micaer nyiq paw tav-eu lof-aer nar teumirnae Miqyaer nae ngaeqdov lef-eu dawq-aq yawqngaef tiqdawq-iq maqbaw-a. Arlawr, yawf ngae tiqdawq-iq maqjav, ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf lar-eu keuv maqghae nya laer heu nar, Irsaqyar-euq sanqbof 55 deuq 11-anr aertaq nga. Arlawr de, ngaeq heu nar maqpyeuf lar-eu tiqjeq maqjav laer aerlawq-awr khawf, aqjeq mirnae maqpyeuf lar-eu la laer aer-eu heu nar, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr teunav nav-aer maqjan, teunav nav-aer maqhageuf-euq mirnae. Jarlif bafluf nga laer-aq, Jarlif khar bafluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf heugar boftaq-eu dawq-anr jan laer maqngeur-a de. Nar teumirnae bipyeuf lar-eu gar lekeuv-eu nar, aqdui Miqyaer-euq dawq teu arlawr, nawq-eu gharduq ngaq-eu gharduq baoq arnavni bipyeuf le laer aqdui jan-awr, aqdui narhaq geuf-awr, aqdui noeqpoeq-eu gar ir-eu mae. Aqdui jan-awr, aqdui hageuf-awr, aqdui noeqpoeq-eu gar dur mae. Miqyaer-euq dawq taq aqdir aqmar daefluf mae ngaq-eu gharduq-aq. Miqyaer-euq dawq taq aqdir aqmar ngaq-eu gharduq-aq guiqlanq pyeuf mae laer, Miqyaer-euq dawq taq aqdir aqmar ngeur mae laer, aqdui-euq nuima lafkhoer nae hageuf deuq-eu gharduq nar, Miqyaer-euq dawq taq baoq anr mae. Nawmaf tiq ghaq nav ngaq-anr par narhaq mawf taef-a. Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq mar-eu gar oe-awr nae uqyur ngeur ngeur-aq jeq poeq nuinui shaq-eu laer. Narhaq geuf mir oe-euq ma. Ngeur mae, ngeur mae, nawmaf aer-awq tsaq mae arlawr de. Aerkhawf, heugar maqjawr-eu ghawqmyani jawr mae arlawr. Nawq-euq aqyuif aqnyir ngaq-euq aqyuif aqnyir arlawr de. Miqyaer-euq dawq-anr aer ma. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq-euq daefzir bimuiq bi parlar le laer nar, aqjox janr khawf Miqyaer-euq dawq teugar hageuf-awr, arlawr, hageuf-eu teu nar jan-eu laer khawf aermawf-a de. Hageuf-eu laer aernar daefcaw-eu laer khawf aermawf mae arlawr. Miqyaer-euq dawq boftaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq aertaq-eu lof-aer ngar jan-awr, arlawr, ngar hageuf-awr, ngar daefcaw-awr, ngar mrcaw ir ma laer arlawr de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq jawrganq-a. Aerkhawf maqmr caw-eu, maqdaef caw-eu, maqmr caw-eu maqdaef caw-eu nar, Miqyaer-euq dawq baoq anr duidui mae laer aer-eu khawf, maqmr caw maqdaef caw, maqnarhaq geuf caw-eu deuq gharduq nar, baoq maqpyeuf ir nga lawr. Narhaq geuf-awr mrcaw-eu tsawrhaq taef-aer Miqyaer-euq dawq baoq pyeuf mae laer arlawr de. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq aqdui-anr bibuq ir-eu arlawr. Teumirnae aqduimaf kakhof-eu jeq za maqngeur nar, buq-ir jeq za-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur mawr-euq mirnae maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur garkawv boftaq-eu Jarlif-anr gui mawr-euq baqdanae, kakhof-eu jeq za-awr bibuq ir-eu mae. Arlawr de. Teumirnae aqduimaf-euq aerma, Sanqpaq Yeqsur maqmawr ngaq-euq tiq ghaq-iq, arlawr, tiq ghaq-iq maqmawr ngaq, nawr khawf maqmawr, ngar khawf maqmawr. Aerkhawf aqjeq mawr-euq la? Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq khoertav oe-awr nae, aqyawf nae guiqlanq gar mr-euq garkawv khoer Jarlif-euq lafkhoer boftaeq taq-euq mirnae, Jarlif-euq lafkhoer boftaeq taq-eu gar aqdui jan-anr aqdui hageuf-eu baqdanae, aqdui kakhof-eu jeq za-awr nae aqdui buq ir-eu nga. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq baoq anr mae, aqdui-anr bibuq ir nya mae laer teumir boftaq-euq nga, aqyuif aqnyir deuq-or. Arlawr de. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nar, Yawsanr Miqyaer-euq baoq maqngeur nar, Yawshawr Saflar-euq baoq arlawr de. Yawsanr Miqyaer-euq baoq hawr-eu ghaq-anr maqghoe-aer maqgeuf nya laer arlawr. Jarlif yawshuif-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer laer maqaer keuv taq-euq aqgeu dmq anr-eu jeq-aq teu, Maqkuv-anr laq, Ghaqkhaer-anr laq, maqngeur nar Erpersu-euq sanqbof-anr laq, maqngeur nar Lormav sanqbof-anr laq. Aqduimaf nae khar gui-eu teu Yawsanr Miqyaer boftaq de yawqdmq navluf Maqtaeq-anr nae panmaeq-anr keuvni arlawr. Aerkhawf, tiqdeuq-aq nar Yawsanr Miqyaer-anr maqhageuf-eu deuq khawf jawr mae arlawr. Khoerdeuq bi coeqler aer-eu maqngeur arlawr de. Ngar khoerjeq-a arlawr de. Ngaq-euq aqyuif aqnyir saqlaq geufluf-aq arlawr. Aerkhawf, zaqmiqzaq-eu pawnae aqyuif aqnyir-a arlawr de. Nar, ngaq-euq oerkhaq laer ya aer nga lawr arlawr de. Oerkhaq kur deuq kur maqngeur nar, caerma kur deuq kur nga lawr arlawr de. Arlawr, caer ghaq caerma arlawr de. Aqyawf nar khoerjeq bicmq tsawrhaq nar, aqyawf keuv Kalizaq saqlaq geufluf-a arlawr. Nar, aqui hawr aqcaeq dzawq mir-aer tov ghae ja lef garkawv ja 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 nar, arsaq saq ngae ngaq aqcaeq hawr aqjeq laer aer laer siqnya ma nawmaf. Ngaq aqcaeq daq ja-anr ja maqngeur le de. Nawmaf lof-aer dawrga deuq maqngeur, Yawshawr Saflar tsawrhaq ghoe laq. Aqyawf maqlof tsawrganr anr deuq laer aer-a le. Dawrga deuq ghoe taef-a jeq lawr, Yawsanr Miqyaer-aq. Ngar taf laer zanqler nya arlawr de. Aqjeq mirnae nar, Maqtaeq-euq sanqbof nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maqboftaq-eu tiqtsanr-iq tiqdmq-iq maqjav-eu gar tov aer-eu mirnae lawr. Aqde, nar teumirnae, haeq heu tsawrhaqzaq-euq daefzir muiqlar parlar ni arlawr de. Miqyaer-euq dawq-eu baoq-eu zaqghoe, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr zaghoe mae. Aqjeq mirnae nar, maqghoe nar maqgeuf nya. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu arlawr de, ngar ghofdav ler-eu mirnae, ngar nawmaf-anr bi cawba-eu Yawshawr Saflar bi oe-eu laer Aqda Miqyaer-anr shar taq-euq ma. Khoerghaq oekeuv nar, Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq khoertav smr khof-eu taf tiqpav mr-eu teu-aq, nawmaf-anr yawmuiq paq-aer ghovshaw lar-awr, nawmaf-anr yawmuiq paq-aer noeqduq lar-awr, nawmaf yawmuiq paq-aer duqyawr ni siqnya ni, Yawshawr Saflar ngar bi oe-eu laer Aqda Miqyaer-anr shar taq-euq ma. Aqyawf nyaef-awr bi taqsaef-awr ghofdaef lar-awr nae aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer jawrsaq saq ngae aernaeq-a. Yawshawr Saflar maqzaf kale-eu khoerkeuvni nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr tawq. Yawshawr Miqyaer zaf le-eu nar, nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav-euq mirkhanq, arlawr de, Saqmaqliv-euq mirkhanq mqdzer miqdzer-anr keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq gar heu mr-ir laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf daef-aer ngae dawq heulof biftaq. Teumirnae Yawshawr Saflar-euq baoq, arlawr. Nar teumirnae aqyawf ghofdav ler-eu nar, Yawshawr Saflar aqmyan zaf le-eu la aernar, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 2, arlawr, Beqdeqgawr doebaw-anr Beqtuvluv dawqmaeq maeq ngae Yawshawr Saflar zaf le-euq mae laer, aqduimaf Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 2-anr guimawr taq ma lawr. Arlawr de, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 2-anr nar, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 2 khoer aqgar nae lar-euq la aernar, Yawirlav-euq sanqbof. Dzeurlar ngae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan Yawirlav-anr garkawv heudeuq aernaeq nga. Jeqhu paw zaqguq deuq-anr garkawv heudeuq Miqyaer Yawshawr Saflar bisiq bimawr taef-a. Arlawr de, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daefzir parlar ni-aq, Yawshawr Saflar-euq baoq-anr zaqghoe-eu mae laer, arlawr de. Teumirnae ngaq-euq gharduq lawnmr-aq, Yawshawr Saflar ngaq-euq lafkhoer jawr maqjawr-eu nar, Yawshawr Saflar ngaq lafkhoer gar maqmr nar, iqnan maqngeur nar nymq-mr khawf nawmaf-euq maeqshi yawf-awr nae Miqyaer-euq dawq maqngaeq nya. Arlawr de, teumirnae ngar kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Yawshawr Saflar ngaq-anr sheuqghae-eu baqdanae ngar Miqyaer-euq gar mr ma. Arlawr de, teumirnae Yawshawr Saflar maqghoe, Yawshawr Saflar maqbi sheuqghae-eu nar, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq gar navni laejae mr khawf ghaqdoer doer-eu taef-a. Laqkhaq maqcaer nuima maqsar-a. Yawshawr Saflar aqdui maqsheuqghae nar, aqdui Miqyaer gar teu arnavni mr-eu khawf dawq ghofdov lafkhoer mrluf-eu taef-a. Lafnyir paw jawr nae hawmuiq nga laer lafkhoer paw dawq ghofdov jeq laer ja. Yawshawr Saflar aqdui ghanrcae jawr nae maqbi cawba-anr maqsheuqghae-eu nar, aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur aertaq yaf-euq beu, ngar ghofdav le-awr nawmaf-anr bi cawba-eu Yawshawr Saflar bi oe ma laer. Khoermirnae aqyawf-anr hageuf-awq. Hageuf-eu nar, mirtsaq khoertav aqyawf smr khof taf bala kof siq mr-eu gar teudeuq dawqtawvluf-anr nawmaf-anr noeqsiq lar-awr nawmaf-anr ghovshaw nya lar-eu mae laer. Nar teumirnae Yawshawr Saflar-euq baoq-aq aqdui-euq daefzir-anr, arlawr, bi parlar-eu gharduq nga. Arlawr, bi noeqpov bi noeqpar-eu gharduq nga. Sanqpaq Yeqsur jawrgar zanrdzoeq-eu miqma uqcif taw tiq ghaq le maeq lawr. Khoerghaq-anr Nirgawrdiq laer kur-a. Nirgawrdiq Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-aq, Saqlaq-or, nawq nae Miqyaer maqjawr lawnmr-aq, nawr kharmr kharshar-eu teu tov lof maqmr nya. Dawq khoerdawq ngaeq-eu nar Sanqpaq Yeqsur tav laer ghofsiq nya. Teumirnae aernaeq-aq, Nirgawrdiq-or, nawr nyiq pov tiqpov yadaef par nya siq. Nirgawrdiq tav laer zanqtsaev-aq, ngar tsawrmawq mawq-ir-euq ngaqma mqma lafkhoer urler aqjox par bidaef-aer nga, aqdzawq argan teu-aq laer. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, arlawr de, shiqshaq jir nae daefle-euq jeq shiqshaq jir, arlawr, Yawshawr Saflar lafkhoer nae daefle-euq jeq Yawshawr Saflar, ircuf-euq lafkhoer daefpov daefpar-euq jeq ircuf-euq lafkhoer, arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yawshawr Saflar-eu baoq teu-aq, zanqler paq-aer khavjeq ghae jeq bimr nyani-euq gharduq mae. Nar teumirnae aqdui Miqyaer gar mr-eu teu, arlawr, laqkhaq caer-awr, nuisar za-awr, nuima tmqjawv ghae lafkhoer mr-a aer ma. Aerlawq-anr khawf Yawshawr Saflar maqghoe-eu nar, aqdui Miqyaer gar mr-eu teu dawq dov-awr ghaq baq-eu lafkhoer, arlawr de, khoerghaq maqmr nga, heughaq maqmr nga, khoerghaq ngaq-anr maqga tsaq nga, heughaq ngaq-anr maqga tsaq nga, khoerghaq ngaq nae noeq lof maqpyeuf nga, heughaq ngaq nae noeq lof maqpyeuf nga. Aqjeq mirnae, Yawshawr Saflar aqdui-euq ghanrcae jawr maqbi sheuqghae-eu mirnae, Miqyaer gar mrluf ma. Aerkhawf dawq dov-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr de, nar teumirnae aqdui, arlawr de, daefzir bimuiq bi parlar le laer nar, naqpav tif-aq Miqyaer-euq dawq-eu baoq, naqpav nyiq-aq Yawsanr Miqyaer-euq baoq, naqpav smr-aq guiqlanq shar-eu dawq, arlawr de. Yaqkov-euq sanqbof deuvma 5 arlawr 16 maqngeur nar 17-eu lafkhoer aertaq-euq nar, guiqlanq shar ngae Miqyaer gar mr-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shar dawq-aq baoq huiqdui dui-eu yawqjeq navluf pyeuflar nya mae laer, arlawr de, heu nar maqbof jir taq nga lawr, tiqpav laer boftaq nga, arlawr de. Teumirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shar dawq-aq baoq jav-eu mae laer, arlawr. Heu Yaqkov aqsur-anr aerkeuv nga nar, Erliryav-anr aerkeuv nga. Uqyaer taqyaer le laer aqyawf nae guiqlanq shar ngae, uqyaer maqyaer le-aq lawr de. Sanqpaq Aqkhav geuf-eu zir-anr, uqyaer yaer le-awq laer guiqlanq shar ngae, uqyaer yaer le mae lawr. Aqlawq de, aerma, Erliryav nae mr-euq garkawv, aqlawq de, hawr nae aqyawfmaf-euq aqlawq Yeqsaqgeqlar-euq miqyaer deuq 400 ghaq dzaeqni, aerma, aqyawfmaf mawrner mawrgawv baftaq-awr nae khoerdeuq-euq miqyaer hawr-eu Erliryav-euq miqyaer laer guiqlanq shar ngae, khoerdeuq-aq, aerma nanlov caer arnav shar-eu uqcif cif tawqtawq-aer ngae shar-eu khawf, aqyawfmaf miqyaer-aq oe-awr nae tiqjeq maqjanr le-a. Aerkhawf, Erliryav nae guiqlanq shar-euq gar, Miqyaer-euq miqdzaq mq paw nae oe-awr mawrner mawrgawv khoer laer caqdanq jir taq khoer-awq puivdzaq jir mae lawr. Haeq heu nga, Erliryav yawtsaq yawdawr mirnae, aqlawq de, aqyawf-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq-euq mae laer. Nar teumirnae iqnan aqdui-aq, iqbaxzaq maqpar ngeur ma, Miqyaer-euq zaq pyeuflar le. Iqbaxzaq maqpar ngeur-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq-euq guiqlanq shardawq-anr Aqda Miqyaer narhaq mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aqlawq, aqdui muiq-eu jaq-eu baqdanae maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur muiq-eu jaq-eu baqdanae, muiq-eu jaq-eu Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf mirnae, aqdui-aq iqbaxzaq maqpar ngeur-euq ma, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr Aqda Miqyaer narhaq mae. Aqlawq, teumirnae ngaq-euq guiqlanq shardawq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv-a, tov maqnoeq khmq-a de. Aqlawq, tov maqnoeq khmq-a. Aqjeq mirnae nar, Erliryav nae shar-euq guiqlanq shardawq-anr Aqda Miqyaer narhaq-eu nar, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr khawf Aqda Miqyaer aqyawf narhaq mae. Aqlawq, aqjeq mirnae nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar le. Iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Aqlawq, lawrcif zaq khawf maqpar ngeur-euq ma. Aqlawq, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar le. Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf-anr kar hageuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq beu-awr nae. Aqlawq, ardanqbae ngae dawq jawr, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-awr, shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqdui naeq-aer jawrle-eu khoer-anr hageuf-eu baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq le. Aqlawq de. Khoerpov baq aqlawq. Khoerpov baq aqlawq de, dzawgeuf-eu smr aqlawq. Tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae yashaq-eu mae laer. Aqlawq de, tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae shaq-eu mae laer. Aqlawq, nar teumirnae heugar smr jeq-anr aerkeuv taq-euq nga. Aqlawq de, mirtsaq shiqshaq jir naeq-eu sanqpaq. Aqlawq, heu smr jeq luf aqdui-euq daefzir-anr lavshaq lavzanq-eu gharduq. Aqlawq, nar teumirnae tsawrhaqzaq kharshaq-eu aqjeq-eu baqdanae shaq-eu la laer nar, iqbax, aqlawq, baqdanae yashaq-eu mae laer. Aqlawq de, teumirnae aqduimaf tif guiqma. Aqlawq de, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq jav-eu mae. Lafov tif aqlawq mirtsaq laer de, tiq nyiq smr. Mirtsaq, mirtsaq-euq zanr-anr maqaer, mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer taqgaq. Tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq-euq zanr-anr gaq nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a. Mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr geufmawf-eu jeq, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiq-eu jeq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr dovlar-euq mae. 1 Yorhaq-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 17-anr keuvni nga. Aqlawq garkawv heudeuq boftaq-euq aqlawq de. Teumirnae tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax baqdanae yashaq-eu mae laer. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq jav-eu tiq nar, mirtsaq. Aqlawq de, mirtsaq khoertav jawr-eu mirnae mirtsaq heu aqdui-anr sheuqbanq lar nga. Aqlawq de, aerma aqdui mq khoertav jawr-eu maqngeur beu aqlawq. Mirtsaq khoertav jawr-eu mirnae aqlawq de. Nar teumirnae heugar Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu nar, mirtsaq-eu zanr maqaer, Mirtsaq-euq ghardav jav-eu jeq-anr maqaer taqgaq laer nga. Arlawq de, aqjeq mirnae Miqyaer heulof aer-eu jeq nga laer nar, Miqyaer-anr gaq-eu navmaqtser, mirtsaq khoertav-euq jav-eu jeq-anr gaq nga. Arlawq de, Aqda Miqyaer-anr gaq-eu navmaqtser, mirtsaq-euq zanr-anr gaq-eu nga laer, teumirnae taqgaq laer arlawq de. Nar, tiqghaq nav mirtsaq-euq zanr-anr gaq-eu nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a laer arlawq de. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav jav-eu jeq maqaer, mirtsaq-euq zanr maqaer, Aqda Miqyaer-anr navmaqtser gaq-eu mirnae, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tsawrhaq tiqghaq nav-euq daefzir-anr bae, aqyawf-anr gaq-eu navmaqtser mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr gaq nar, khoerghaq-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a laer. Teumirnae mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf siqyaq jir paw geufmawf-eu arlawq de, myavnuiv mawr geufmawf-eu arlawq de, pyurshuir myawqganq-eu baqdanae nuima huiq-eu arlawq, pyurshuir myawqganq-eu baqdanae nuima huiq-eu laer aer-eu heu nar, pyurshuir maqmuiq-a aer maqngeur-a de. Aerkhawf pyurshuir jav-eu khawf nuima taqhuiq taqjanr ghae laer aer-eu nga. Arlawq de, nar teumirnae aqjeq-eu baqdanae nga aernar, tsawrhaqzaq heu siqyaq jir paw geufmawf-eu heu aqjeq la aernar, myavnuiv mawr nae geufmawf-eu arlawq de, myavnuiv mawr lar jeq geufmawf-eu arlawq. Khoerngae aqli hor khawf maqgar cav-eu mae le arlawq. Aerkhawf nymr taqbor dovlar nya laer-euq tiqdeuq-aq nav uqduq yawgor, tiqdeuq-aq nav uqduq yawdir nga laer aer deuq aer lawq. Aerma mirtsaq khoertav heu tiqjeq tav tiqjeq muiq-eu dov dzaeqlar-eu arlawq de. Garhu tsawrhaq taf-anr nymr-eu tsawrhaq muiqdzaeq gar pardawr-a lawq. Aqjeq mirnae nar, garhu tsawrhaq myavpyawq-anr laefner laefnav jeq maqgeuf shaf-eu mirnae, nymr-eu tsawrhaq nar, arciv maqlaeq jurni dov-ir nar khawf aqcawq hov tov lar-eu mirnae arlawq de. Arciv laeq-awq ghaq maqlaeq nar, nawq-eu khaqdzer-aq nawq-anr maqhaw ni gar laef taq can khoerdeuq par haw nya arlawq. Teumirnae arciv laeq-awq ghaq arlawq. Arlawq de, teumirnae arciv navlaeq-a tiqjeq maqngeur arlawq de. Aerkhawf laeq-eu khoer naeq lof mae laeq pyeuf-eu nga lawr nyoer jawf-iq arlawq. Tiqghaq nar tsawrhaq hawr naeq maqsiq lar nyoer jawf laeq pyeuf-eu can arlawq. Myavnuiv myavshaev-euq laftav aer ma. Arlawq de, heulof laeq tiqghaq nav gar jawr nar taqciq ler-awq lawr arlawq de. Teumirnae ngar aer nya arciv aqnav geuf nya taef-a jer baw-eu laer ja sawv-ir-awq ghaq arlawq. Nar khaqdzerzaq tiqghaq nav nar maqbi laef mawf-a nar, nymr ngaq miqzaq tiqghaq nav par haw maqsiq lawr laer noeqkhoeq-eu mir-aer. Arnar nar laf-iq maqsiq arlawq. Teumyan jawrlaf keuv yawqha miqzaq-anr nuijan maqanr peuq ni. Aqyuif aqnyir deuq-eu haeq arlawq de, aqdui heu ngar myavnuiv mawr geufmawf nar teumirnae pyurshuir javlar nar khawf aqdui nuinan nuiyu taq de. Pyurshuir bijav-euq teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Nuima bihuiq-anr bijanr ghae-eu aqcawq-anr yaeqbawq saerlu bingaeq-eu gharduq maqngeur-a. Aerlawq khawf myaqmyaq ni pyurshuir javlar nar nuima huiqlar taq-awr, tiqghaq-ir maqyanr ni yaeqbawq saerlu ngaeq-eu, yaeqbawq saerlu aer-eu, Aqda Miqyaer khoer hmq maqgeuf mawf nya laer aer-eu nga. Nuima huiq-awr nae janr ghae-eu teu hmq lawr. Pyurshuir jav-eu teu-aq, Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq bif-euq mae. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-euq gharduq laqkhaq bishaer-eu. Aerkhawf pyurshuir jav-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer nuinan nuiyu yataq-a de. Janr ghae-eu nuima, aqcawq-anr coeqler deuqler-eu jeq maqmr ni, nuinan nuiyu taq-awr pyur bijav-euq mirnae aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf. Arlawq de, nawq-eu baqdanae pyur maqjav nar Miqyaer gar maqmr nya. Arlawq, Kalizaq mur maqbae nya. Pyur loq mae yawqghaq navluf. Aerkhawf pyur-euq baqdanae nuima maqza huiq-a, maqza janr ghae-a laer Miqyaer-euq dawq tov-aer nae tov-aer aertaq-a. Arlawq de, pyur maqmuiq-a aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf pyur jav-eu baqdanae nuima huiq-eu, myawqganq jav-eu baqdanae nuima huiq-eu gar khoergar aer laf. Arlawq de, teumirnae pyur bijav-awr myawqganq jav-eu khawf Miqyaer-euq lafkhoer, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq nga laer noeqkeuv-awr noeqpoeq-eu tsawrhaq nar, nuima maqhuiq-a, maqjanr ghae-a, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu maqghae-a. Arlawq, aerlawq khawf aqduimaf aqkaq-eu ghanrcae nar, ngaq ha lof-aer ghae-eu ghoeqcoeq zaq nae ngaeq-a, arnavmuiq ngaeq-eu dawq khawf maqnarhaq-a. Pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq nae ngaeqlar-eu nar, aqjeq laer ngaeq-eu khawf, pyurshuir jav-eu mirnae narhaq le-a lawr. Ngeur mae laq? Aerkhawf iqnan aqdui Kalizaq ghanrcae tov maqgeuf nya de. Arlawq, pyurshuir armyavni javlaw-anr-eu khawf, pyurshuir maqjavlaw-anr-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar ya hageuf mae. Arlawq de, pyurshuir jav-awr nae ngaeqdov lef-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar ya hageuf mae. Maqjav ni ngaeqdov lef-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar yageuf mae. Arlawq de, hawr nae lafov, Arlawr, lafov arlawr de tiq nyiq hawr-eu smr, arlawr de, shiqshaq jir laer de tiq nyiq smr, shiqshaq jir, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavtsoeq-awr, shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni heudeuq khaqmiq sheu-eu maqmuiq-eu shawr-eu jeq mr-eu smr, naeq-eu sanqpaq yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naeq-eu sanqpaq joeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Jan zif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq. Arlawr, teumirnae tsawrhaqzaq sheuqbanq-eu smr jeq tiq nar mirtsaq, nyiq nar shiqshaq jir. Arlawr de, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavtsoeq-eu mae. Arlawr, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-anr nuikhanr-anr lavtsoeq-eu mae. Heu nyiq jeq luf tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, aqdirmaf mrmawf-eu lof-aer maqpyeuf ler-a. Aqjeq mirnae, shiqshaq jir-euq nuikhanr keuvni Yawshawr Saflar-anr lavtsoeq nga. Yawshawr Saflar-euq keuvni shiqshaq jir-anr lavtsoeq-eu mirnae, nar teumirnae aqdirmaf tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr tiqpov aqnav aqdui yawdaef daef-eu shiqshaq jir-anr ghoelar nya. Tiqpov aqnav arngeur jeq ngeur-iq Yawshawr Saflar sheuqghae lof-aer geuf ma. Aqdirmaf lafkhoer lof noeqlar nya. Arlawr de, nar haeq heu nga. Tiqjeq tirjeq lavtsoeq-eu mirnae, nawr mrmawf lof-aer ngar mrmawf lof-aer maqpyeuf ler-a laer. Nar teumirnae, aqdui-aq shiqshaq jir nae bi sheuqghae-eu maqngeur-eu, Yawsanr Miqyaer nae yabi sheuqghae-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nar byacaevni heudeuq dovlar-eu mae laer khoer aqgeu jeq nga aernar, khaqmiq sheu-eu maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu, arlawr, khaqmiq sheu-eu, zaqguq law ngae nmr yasheu nga lawr lawr, de ya ngaeq cawq nga lawr, cawq nga cawq nga. Aerlawq khawf aermawf-eu heu nar khaqmiq sheu laer aer-eu heu nar, zaqmiq aqbur deuq khawf mr dzaq-ir-euq, zaqyo aqli deuq khawf mr sheuqdzeur-eu deuq, arlawr de, maqza sheu-a laer sheu nar khawf yawqha miqzaq-anr yasheu nga. Arlawr de, aqcawq-anr maqngeur-eu, arlawr de, yawqha miqzaq-anr, arlawr de, aqjeq mirnae nar Aqda Miqyaer nae biftaq-a, bifdzoer taq-euq mirnae, aqcawq naeq-aer biban gha-eu gharduq maqngeur-eu, yawqha-euq yawkaq bibar gha-eu laer Aqda Miqyaer nae bif-eu lafsawq nga. Miqzaq yawzaq bibar gha-eu teu-aq, miqzaq yawzaq yawkaq aerma khaqmiq bisheu-eu teu-aq, Aqda Miqyaer nae bif-eu lafsawq-a, yawjawf maqnga, yawdoer maqnga de, aqdirmaf tov maqya noeq-a. Arlawr de, heu nar miqzaq-awr yawzaq yawkaq Aqda Miqyaer nae bif-eu lafsawq zawr muiq zawr poeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr nar teumirnae, aerlawq khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-eu nar, yawqha miqzaq aqjeq-anr dur-eu la laer aernar, shiqshaq jir deuq-eu, shiqshaq jir-euq nuikhanr nar, yawqha miqzaq aqjeq-anr dur-eu la laer aernar, yakhawf bawq dur-a jeq, yakhawf arbawq. Nar aqcawq miqzaq lawr. Aqcawq-euq miqzaq nar, yawqghaq navluf shaevdzeuf tsaqler-eu laer-a laer aer-a jeq. Haqnar haqlof ghae deuq-aq khaqmiq sheu nuima anr nga lawr. Yawqha miqzaq aqjeq mir yakhawf bawr durlar aernar, nawmaf yakhawf arbawq-eu nar aqyawf arpaf kovler gaq-eu khoermawr haw maqlaq. Yawjuq yawjaq lawr, paw paw gaq-eu lawr de. Aerkhawf aqcawq-euq miqzaq nar, arlo shaevdzeuf tsaqler-eu laer-a. Khoerngae nae aqjanr mqtanq puq le-a teu ngaq-anr laer, armar dav davlar paq-anr nga laer, maeqlar lar diq tav laer tav lawr de. Laer aer ma. Nar, laer aernar, laer hawpaq-aer ghaq khoer khoerdeuq khawf arlawr de. Teumirnae, Nar, aqdui Kalizaq geuflar-awr Miqyaer zaq geuflar-eu nar, teu-aq, shiqshaq-anr sheuqbanq-awr nae, aqdui-euq daefzir-anr bae lavcawv-eu jeq pyeuf-a laer, teumirnae aqdui Miqyaer zaq pyeuf nar tov maqya janr-a laer, arlawr de, mirtsaq-anr zaghaqler, shiqshaq jir-anr yaghaqler-eu teu-aq, Khaqmiq sheu-eu, maqshawr-eu jeq taef-aer noeq-eu, maqshawr-eu jeq noeq nar maqshawr-eu jeq mr-eu arlawr, maqshawr-eu teu armyav jeq jav arlawr. Ngamaf Aqkaq pu-anr aqkuiq maeqboeq-eu saqlaq laer tmq jav. Gaqhaw ma lor nawmaf. Aqkuiq aqkhar mawrle-eu tsawrhaq tsaef beu arlawr. Saqlaq hmq nuitaq-anr nae kharmawr le ghaq-anr ja doer-eu. Teumirnae aqkuiq maeqboeq saqlaq laer kur-a. Aqbur mawrle nar aqbur-anr yaeqbawq saerlu-aer ja doer arlawr. Aqjeq mirnae ja doer siqnya ma nawmaf. Zaqguq law ngae aqyawf nawq-anr tsanrmawf-eu khawf maqbi tsanr-euq mirnae khoer ja doer saef mae lawr. Khoermir ja doer-a deuq aqli maqmyaq ni le, aqbur ja doer-eu. Teumirnae aqbur maqjawr nar maqdanqdzaq nya-eu gar nae par ja doer-a deuq arlawr de. Arlawr nar teumirnae aqduimaf-anr nar, teu nar zawqjir pyav laer, teumirnae aqdui shiqshaq jir-euq nuikhanr teugar ghaqler ni yawshawr saflar-eu baoq nae yabi sheuqghae-a laer. Nar teumirnae yawshawr saflar-anr ghoe-eu nar, khaqmiq sheu-eu jeq-anr khawf ghaqler, maqshawr-eu arlawr de, maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr ghaqler mae laer. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr lavcawv lar-eu nar, mirtsaq-euq nuinoeq arlawr de, shiqshaq jir-euq nuinoeq hawr nae smr jeq jeq naeq-eu sanqpaq. Beqtuvluv-euq sanqbof deuvma 5 deuvzaq 8-anr aertaq-euq nga arlawr de, aqdir nae 7-anr nae 8-anr nga lawr arlawr de, 10-anr keuv aer keuv taq-euq nga. Yanr yawbeur beur-aer janr-awq. Naeq-eu sanqpaq joeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawf saef dzaq-eu laer jawqluf mae. Aqyawf-aq nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Janzif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq. Naeq-eu saqdaq-anr lavtsoeq nya garma tiq kanr nar, janzif-eu teu nga teu aqdui janzif-eu arlawr de. Teumirnae nawr jan ma laq laer narhaq nar, maqjan laer aer-eu gaqhaw ma laq nawmaf Kalizaq-anr. Kalizaq tiq ghaq nar nawr jan ma laq laer narhaq nar maqjan laer aer-eu gaqhaw ma laq. Arjan ma aer taef mae yawqghaq navluf arlawr de. Jan ma laer aer taef mae yawqghaq navluf arlawr de. Maqjan laer aer-eu tiq ghaq maqjawr-a. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu haeq heugar aertaq-euq nar, naeq-eu saqdaq teu nar, joeqluf-eu arlaqjaqshir arlawr de. Aqsur ghaq-anr kawf saef dzaq-eu nga laer nar, arlaqjaqshir nar naeq-eu saqdaq-anr toeqmaeq nga. Arlawr, aqde, naeq-eu saqdaq-anr toeqluf-eu nga. Nar teumirnae, haeq heu nga aqdui Kalizaq maqjanr-eu nar, naeq-eu saqdaq teu-aq, aqdui-anr-euq tsawrhaq aqda jir beuv deuq beu siqnya nga lawr. Bawrtsanq jeqzaq-anr beuv jawq-eu lawr arlawr de. Aqjox jawq nar ya beuv la laer maqjawq nya-eu deuq-aq maqya beuv-a te jawrgar irpuq-awq paqcaev-a arlawr. Nar naeq-eu saqdaq teu-aq, Kalizaq ghaq aqmyan baq-eu nga laer lawr. Naeq-eu saqdaq teu-aq Kalizaq tiq ghaq lafkhoer tiq ghaq gardzaq garkawv aqmyan jav-eu nga laer. Naeq-eu saqdaq teu-aq miqzaq-eu yawzaq aqmyan ghawrnav nga laer hawtsov taq nga le. Aqjeq mirnae, lavcawv-eu laer, lavshaq-eu laer, arlawr de, maqbi tsaq maqbi dzoerler-eu laer. Teumirnae naeq-eu saqdaq Kalizaq ghaq baq gar, Kalizaq teu aqmyan uqduq tanqnymr maqle nga laer arlawr de, Kalizaq teu aqmyan guiqlanq maqshar-eu nga laer, Kalizaq teu aqmyan Miqyaer-anr mqjaceuq-eu nga laer khoerngae noeqtsov taq-euq nga le. Uqduq tanqnymr ir-eu teu tiqpov ir nar, yawqpov navluf ir paq ghae mae. Aerkhawf Kalizaq geuf taq-eu khawf uqduq tanqnymr tiqpov maqir, nyiq pov maqir, smq pov maqir nar, aqjeq mir nga. Naeq-eu saqdaq aqdui-anr jawqluf-eu mirnae, aqdui Kalizaq geuf taq-eu uqduq tanqnymr maqir-eu gar naeq-eu saqdaq laqkhaq caer-a de. Aerkhawf Aqda Miqyaer noeqshaq arlawr. Nar teumirnae naeq-eu saqdaq teu aqdui-anr lavcawv-eu laer noeqtsov taq-awr nae, aqmyan yaeflar-eu nga teughaq laer, aqmyan yaeflar-eu nga laer khoerngae lar lavbar-awr nae, aqduimaf aqkaq nar saflar yurdzaq-eu aer mae-ar nae, saflar yurdzaq-eu baqdanae jawrshar maqdov nga laer lavkur yakur nga laer aer mae lawr. Yaciv yazaq nae khawf kur nya, yauv nae khawf janrnya taef-a laer lawr. Yaciv maqjawr yauv maqjav nar khawf aqdir hawq tsuvtsuv nae khawf geuf nya taef-a laer lawr. Khoer-euq danzar arlawr de. Nar aqdui naeq-eu saqdaq teu aqdui yawbeur beur jawr laer aernar, Aqda Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr, Sanqpaq Yeqsur noeqtsov taq-awr nae, yawqjawr navluf guiqlanq shar, yawqjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq, yawqjawr navluf Miqyaer-euq lafkhoer daef daef jawr-eu gar aer nga, yawbeur beur jawr laer aer-eu arlawr. Aqde nar teumirnae aqdui heulof maqjawr-eu taf nar naeq-eu saqdaq taq, aqdui-euq daefzir-anr bae sheuqbanq sheuqmuiq-eu, lavcawv-eu, lavpyav-eu, lavshaq-eu, lavzanq-eu laer, lavnar lavgawr-eu laer, lavguv-eu laer taeq tov lof lar-eu nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq daefzir-anr bae sheuqbanq-eu heu smr jeq jav-eu mae laer, nar heu smr jeq-eu baqdanae mirtsaq-anr ghaqler nar khawf shiq-ir shar maqghaqler. Shiq-ir shar-anr ghaqler nar khawf naeq-eu sanqpaq jawqluf gar maqghaqler. Naeq-eu sanqpaq jawqluf gar ghaqler nar khawf shiq-ir shar maqghaqler. Heu-euq baqdanae tsawrhaqzaq iqbax mr-eu jeq dovlar-eu nga. Nar teumirnae iqbax maqbi mrni heu smr jeq-eu baqdanae aqdui-euq daefzir-anr iqbax mr-eu jeq bipyeuf lar-eu mae laer, nar teugar ghaqler ni Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Arlawr de. Nyiq, arlawr de, aqdirma tiqkawv lof gui ma de, nyiq, arlawr de, tiq, nyiq, smr. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq ir-euq mae. Ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Tiq, nyiq, smr. Oe, ngaq. Arlawr de. Boeqboeq luvluv aqjeq mir keuvle nga deu, khaeqkhav-eu jeq. Arlawr, aqdirmaf-anr mawf uvlar-eu paq-aer ghae-eu dawq khawf, uvlar anr mir-a le arlawr. Aerkhawf, aqdui kharsiq keuv nya-eu deuq-anr taef-aer aqdui hageuf-awr aqdui yajan-eu mae arlawr de. Teumirnae iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq ir-euq, Miqyaer-anr ghawq ir-eu mirnae aqjeq pyeuflar-euq la laer aernar, Yorhaq-euq sanqbof deuvma 12 aqdirmaf naeq-aer gui-eu yawnyir 48-anr arlawr de. Miqyaer-anr byaerdzae-euq aermawf nga lawr, ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-euq dawq maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr mae. Arlawr de, Miqyaer-euq dawq siqnya-awr, Miqyaer-anr khawf siqnya-awr, aerkhawf byaerdzae-eu mirnae, khoergar yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Teumirnae, arlawr, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq ir-euq mirnae, tsawrhaqzaq daefzir-anr aqjeq pyeuflar-euq la laer nar, heugar ngaq dawq aertaq nga lawr. Ardanqbae-eu dawq nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq byov ir-euq. Arlawr, Aqdaq hawr Erwa Miqyaer naeq-aer cawqcawq jawr nga. Arlawr de. Aerkhawf, Aqdaq hawr Erwa iqbax mrnya naeq-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer garmanr kaq ir-euq, maqcawq nya pyeuf ir-euq. Teumirnae aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma laer aer-eu khawf, aqdui-euq lafkhoer iqbax javluf nar, iqbax-euq baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq byov ir-eu nga. Aqdaq hawr Erwa byov ir-euq nae, arlawr de. Nar nyiq nar, arlawr de, tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq kuqkaq kaqma javlar-euq mae. Irsaqyar-euq sanqbof 59 deuvzaq 2 lafkhoer, arlawr. Teumirnae khoerngae, Aqdaq hawr-eu Erwa Miqyaer nae-aer yawmuiq paq-aer cawq-awr yawmuiq paq-aer jawr-euq mae. Aerlawq-eu khawf, arlawr, iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer naeq-aer zanrdov kaq-ir, Miqyaer naeq-aer kuqkaq kaqma pyeuf ir-awr, arlawr de, cawq maqcawq nya ir-euq mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-eu nar, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer byov ir nga laer, Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq-eu khoflar-eu gharduq oeka-euq mae. Aqdui tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq, arlawr de, kuqkaq kaqma maqngeur nar zanrdov kaq ir-euq teu gar nae bi of khoflar-eu zanrdov maqbi pyeuf ni mrshawr-eu gharduq oe-euq mae. Arlawr de, hawr nae smr, arlawr de, guv-eu hawr-eu shafdawr-eu jeq urlar-eu mae. Arlawr de, iqbax mr-eu nar, guv-eu, arlawr, shafdawr-eu jeq urlar-eu, arlawr, aqjeq mirnae guv-awr shafdawr-eu jeq urlar nga laer aernar, Aqdaq hawr-eu Erwa iqbax maqmr-eu khoer aqyawfnyaf, arlawr de, nermyawvni jawr-euq mae laer aerlawq-anr khawf, iqbax mr-awr taf nar, tiq ghaq tiq ghaq shafdawr, arlawr, arpav mirbuq guf kaq-euq mae. Arlawr de, nar teumirnae aqdui haeq heu nga iqbax mr-eu nar, guv-eu jeq khawf anrlar, shafdawr-eu jeq khawf anrlar. Teumirnae aqdui tiq ghaq nav-anr iqbax mr taq nar, khoerghaq puqler-eu nar, nawq-euq nuima lafkhoer tiqjeq laer ghae ler-eu nga. Tiqjeq laer noeq ler-eu nga. Arlawr de, nar, Eqdeq-eu yarkmr nae yadov ir-euq mae. Iqbax mr-euq baqdanae, Aqdaq hawr Erwa iqbax mr-euq baqdanae Eqdeq-eu yarkmr nae yadov ir mae. Arlawr, iqbax maqmr-euq lawnmr-aq, Eqdeq-eu yarkmr nae yajawr-eu mae. Nar teumirnae yawluiv luiv laer tiqdawq taef-aer ya aer-eu nar, Miqyaer-aq, iqbax-anr bae maqhageuf-eu Miqyaer nga laer arlawq de. Iqbax maqshawr-eu laer sawr-eu nga laer arlawq de. Hawr nae ngaq boeqboeq luvluv-anr arlawq yaqkhaer yaq-eu maqngeur nar, arlawq de yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-euq mae laer, tsawrhaq nae mrbanq-eu aqjeq mirnae dziqyaq-anr keuv ir-eu jeq nga teu nawmaf aer. Khoerngae Aqdaq naeq-aer Miqyaer nae bae jeqzaq tiqkawv lof jawr-aq laer aertaq mae arlawq de. Nar tsawrmyanr keuvni aqyawf jeq aqyawf dawqtawvluf Aqdaq nae bimyanr-aq aer nga, Aqda Miqyaer aqyawf bae-anr arlawq de. Teumirnae jeqzaq teu-aq dawqtawvluf bawrtsanq-eu jeqzaq tsawrhaq cu jeqzaq dawqtawvluf Aqdaq-eu cawq pyeuf-eu nga arlawq. Aerkhawf Aqdaq hawr Erwa mr-eu taf nar, jeqzaq-anr aqjeq mirnae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle nga laer aer-eu nar, khoerngae tiqkawv lof jawr-euq, tiqkawv lof maqjawr nya arlawq de. Bawrtsanq jeqzaq teu aqdui ir nar caev mae laf nawmaf aer-eu. Caev mae, maqpar lavghoer nya-ir mae arlawq de. Maqpar lavghoer nya-ir mae. Maqcaev nar aqdui-awq beusaef dzaq bawr nae diqsaef dzaq bawr nae laer arlawq de. Teumirnae jeqzaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-euq arlawq de. Aer ma arlawq. Hawr nae lafov smr hawr-eu oeq arlawq de. Lafov smr hawr-eu oeq arlawq. Tiqkawv lof gui ma de, iqbax-euq baqdanae laer de, tiq nyiq smr. Iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima maqsar de. Nyiq, smr, oeq, oeq. Tiq, nyiq, smr, oeq. Arlawq de heugar smr arlawq de. Iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima maqsar laer arlawq de. Iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima maqsar, aqjox-aer maqsar-eu la aernar, tiq, yawqha laeq-ir-euq mirnae nuisar maqza. Arlawq, Miqyaer oe maqoe lawq-eu khawf mrlaeq dzeur-euq mir-a laer, aqkar nmr ciq Miqyaer oe-eu nar ngar aqjeq laer za-aer khofnaeq-eu law maqsiq, Miqyaer aqjox aerlar law maqsiq laer arlawq. Aqdirmaf aqma aqda pyeuf-eu deuq siqnya mae arlawq. Zaq tiqjeq nav mrbanq-anr jawr nar, aqdirmaf aqma aqda of-ir ngae zaq teu, aqdirmaf mawrnar zaq teu aqkawr caev caev lar nae, arlawq, aqdui-anr aqdui jawrgar kawr caev laf-ar nae shaqghoe lar beu lawq arlawq. Aerkhawf aqyawfmaf mrlaeq taq nar, aqdirmaf-anr haw mawq haw cawq peuq ni, mqmyanr kar tiqpov nav taef haw-awr ba jawr mae lawq arlawq de. Khoer, aqma aqda zaq mrlaeq laer maqsiq nya khawf, zaq yawqhar yawqha siqnya khoer mrlaeq mir-a. Ngaqda nuikhanr maqshir-eu jeq, ngaqma nuikhanr maqshir jeq mrnya laer siqnya mirnae, aqma aqda daeqlar gar guv mir zaq khoerlof ghae mae khoer. Arlawq de, nawmaf zaq tov ghae mae lor. Arlawq de ghae mae. Nar, aqdui tsawrhaqzaq khawf tov dur nga aqyuif nyir da. Miqyaer-anr mrlaeq-eu mirnae, aqdaq hawr Erwa nuima maqsar-eu nuima maqmuiq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr mrlaeq nar nuima maqsar nuima maqmuiq-eu uqtaf, aqdui tiq ghaq tirghaq mrlaeq mrca taq-eu jav nar khawf nuima maqsar. Arlawq de. Nar teumirnae iqbax-euq baqdanae maqsar maqsar ghae-eu jeq pyeuflar-euq nga. Aqdaq hawr Erwa, arlawq. Nar teumirnae aqdui tiq ghaq nav aer ma, zaqmiqzaq-anr mrlaeq taq-eu jeq jav nar, khaqdzerzaq khawf zaqmiqzaq siqler-eu gar guv-eu mirnae, arlawq, jaqmyawf taef-aer myawf-eu lawr, heujeq daeqlaeq heujeq daeqlaeq laer aer ma, arlawq. Zaqmiqzaq mqbi siqler ni-euq gharduq aer ma, arlawq de. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, guv-eu jeq-eu zaqkhav pyeuf-ir-euq, uvcoer-eu, arlawq. Guv-eu teu aqgar nae lar nga aernar, mrlaeq-eu baqdanae, arlawq. Teumirnae aqdaq hawr Erwa Miqyaer-anr guv nga, maqsar-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr guv nga yawqha, arlawq de. Guv-eu jeq zaqkhav pyeuf-ir-euq mirnae aqdaq hawr Erwa Miqyaer-anr guv nga, arlawq. Guv-eu baqdanae caevzaf-ir-eu nga nar khoer maqngeur nar-aq, Miqyaer nae khar bi jawrgar jawr-aq nga hawr nae, Aqda Miqyaer oe ngae aqdaq hawr Erwa caevzaf-ir-a aertaq maeq lawr. Teumirnae Aqda-or, nawr aqgar jawr le. Aqda aer-eu, heugar jawr ma Miqyaer-or. Nawq-anr guv-awr nawq-anr shafdawr mirnae heugar caev zaq luf mae. Aqjeq mrlaeq-ar nae par guv-awr par caev zaq-euq le ler. Aer, nawq nae ngaq nae bijawr lar-eu khoerghaq nae bidzaq naeqlaf-eu mir-a lawr. Arlawr de. Hawr nae smr, yawbanq yawlanr pyeuf-ir-euq. Iqbax mr nar yawbanq yawlanr pyeuf-ir nga. Khoer heu maqtser shawq nyani, aqjox-aer janr nmr, aqjox-aer pyeuf nmr tiqjeq maqbawq lerni yawbanq yawlanr-aer nuinoeq yawkhav yawshaef-aer pyeuf-ir-eu nga. Arlawr de. Hawr nae oeq, tsawrhaqzaq iqbax-euq aryoeq za-euq mae. Iqbax-euq aryoeq khoer aqjeq za-euq nga laer nuima paer-eu aryoeq lawr. Aqda hawr oerwa nuima khoernavni muiqmuiq jawr-euq khoer, iqbax mrnya laer-aq, Miqyaer nae narhaq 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 nya laer-aq, aqjeq mir pyavdzaq le oerwa-awr nar, aqjeq mir-a nawq-anr bae-eu arlawr khoermir pyavdzaq-eu ma-aer. Arlawr de. Teumirnae Aqda-anr geu nawr aqjeq mir pyavdzaq le-aer nawq nae sheuqlaf-euq aqbur khoerghaq-eu bidzaq mir dzaq-eu ma lawr laer. Aer heu, aer ma, iqbax-euq aryoeq za-awr, teumirnae nuima paer-eu, khoerngae nae nuima paer-eu gar nae nymr keuv paer, aqkar keuv paer-eu. Arlawr de, teumirnae nar Sanqpaq Yeqsur oe-eu nar, nuima paer khawf iqbax taqmr laer paraer par laer ma. Guiqmawr maqlor nawmaf, nuima paer-eu khawf iqbax taqmr, nawmaf maqga anr nar nuipaer bishuif-ir lawr. Naeq-euq saqdaq-anr jawrduq taqbif, joerzar taqbif laer arlawr de. Heu nga, arlawr de. Nar teumirnae aqdui iqbax-euq aryoeq ya-eu khoer-aq, tiqzir sar tiqzir oeka-euq iqbax-euq aryoeq, nuima paer-eu jeq tiqghaq tirghaq muir-eu, tiqghaq tirghaq lavcoeq-eu lavdeuq-eu teu arlawr de. Hawr nae lafov, arlawr, lafov oeq nar, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler-eu, arlawr de. Aqcawq-anr daeqlaef-eu nuima anrlar-eu. Uqshoe aer-eu khoer nga lawr. Erwa nae-aq, arlawr aer-eu mirnae dzaqle aer. Aqdaq nae khawf erwa bidzaq mir dzaq-eu ma laer aer. Tiqghaq tirghaq daeqlaef-eu. Iqnan aqdui mrlaeq nar ngar laeq-eu mir-a laer aerpeuq-eu khoerghaq tsawrhaq mae dir-a ma lawr de. Aerkhawf myaqmyaq ni tsawrhaqzaq maqaer peuq-aq, yawqha mrlaeq-eu khoer laeq mir-a laer siqnya-eu lawr khawf, tiqghaq paq-anr maqdaeqlaef nar tiqjeqpaq-anr daeqlaef shaw-iq mae. Aqjeq mirnae, aqda hawr erwa tov daeqlaef lef-euq beu hawr nae, nar khoer-euq aryoeq mirnae, arlawr, khoer-euq aryoeq za-euq mirnae tsawrhaqzaq tov daeqlaef-a arlawr. Aerlawr khawf iqnan aqdui nar, yawqha laeq nar laeqbymr tawq, maqngeur nar nyiq laeq par laeq-ir-a. Arlawr de, yawqha laeq nar laeqbymr tawq laer aqcawq-anr taqpar daeqlaef laer arlawr de. Hawr nae nyiq, aqcawq-anr nuima paer mawf-eu mae. Aer ma, aqcawq-anr nuima paer mawf-eu, aer ma, aqda khawf, khoernav nav gaq gar khoernav nav ghoeghoe jawr-eu khawf, ngaq-euq miqzaq nae ngaq-anr pyav bidzaq-eu mirnae Eqdeq-euq yarkmr nae ya irdov nya laer. Maqngeur nmr-aq, heugar shaqshaq maqya jawr-eu beu, Miqyaer naeq-aer heugar ya jawr-eu beu lmrboq ni laer yawqjawr nav laqkhaq caer caer laer. Arlawr de, nar teumirnae ngaq miqzaq guq-eu nya laer. Aer ma, nuima paer mawf-eu heu tiqghaq tirghaq arlawr de. Hawr nae smr, jabu jadoer-eu nuima anrlar-euq. Aer ma, aqdaq nae-aq erwa-anr baqdanae dzaqle laer aer teu jabu jadoer-eu jeq pyeuf nga. Erwa nae-aq arlawr aer-eu baqdanae dzaqle laer. Teumirnae tiqnan keuvlar ngae Aqda Miqyaer smr ghaq lof yarkhaq dar maeq lawq. Arlawr, arlawr-aq, arlawr, nawq-euq mqma nae mirtsaq dzaqdzaq-aer yajoe taef-a. Arlawr, nawr kawrnar nawr tsawrhaq kuirnuiv tov-awr, tsawrhaqzaq khawf nawq-anr mawrnar nawq-euq uqduq nawq pyaev taef-a. Arlawr de, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu arlawr de. Khoernar erwa-aer naeq maeq lawr. Nawr nuikhanr, nawq-euq khaqdzerzaq-anr nuikhanr arnavni jav-eu khawf, nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr uqmov yajawr taef-a. Arlawr, nawr nawq-eu nuikhanr, nawq-eu nuikhanr, nawq-euq khaqdzerzaq arnavni jav-eu khawf, nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr uqmov nawr yajawr-aq. Teumirnae nawr aqnyir pi ngae, mqmav navnar yashaq-a de. Aqjeq mirnae tiqghaq tirghaq jabu jadoer tiqghaq tirghaq daeqlaef-eu baqdanae, arlawr, aqda-anr aernaeq maeq-awr nar Miqyaer, nawr yadzaq yadawr ni, nawq-euq mawrdo hawr nawq-euq uqduq-anr nae kuqpyur mirtsaq-anr gaka ngae keuvni mrdzaq khawf dawr-eu gharduq nawr kurpyur dovdov-aer tov yamr saef mae laer maqngeur-eu nar, nawr maqya dzaq-a. Arlawq de. Teumirnae ardanqbae heudeuq nae iqbax maqmr lawnmr-aq, aqdirmaf teu nar maqya mr-eu jeq lawr nga lawr. Arlawq de. Miqyaer nae aqyawfmaf smr ghaq-anr tov yarkhaq darnaeq nga. Arlawq de. Nar teumirnae hae aqdui aerma, tiq ghaq tiq ghaq jabu jadoer nuima anrlar-awr, khoernar zaqmiq aqbur ghaq khawf zaqciq zaqcu mr-eu maqawq. Arlawq de. Teumirnae zaqmiq aqbur zaqciq-anr maqnar ngae, heu-aq ngeur mqpar puq ma laer noeq mae. Arlawq, aerkhawf tiqkhaeq jawr nar par puq mawf-aer mae. Aqbur jawr-aq aqli mqbi jawr-aq jov ghae-eu le laer. Arlawq, aqli par jawr nar khawf aqbur mqbi jawr-aq jov ghae-eu le laer. Arlawq de. Aerma, nar heu-aq iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer nae yarkhaq dar-euq jeq pyeuf-eu mae laer. Arlawq de. Nar teumirnae aqdui heudeuq dawqtawvluf-anr ghaqler-awr kakhof ni-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Nar teumirnae aqdui-anr bimuiq bi parlar ni, arlawq de, Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Aqjeq mirnae nar, aqdui guv-eu lafkhoer maqbi daefni, iqbax-euq lafkhoer maqbi daefni, arlawq de, heudeuq dawqtawvluf-anr bi ghaqler ni Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Arlawq de, teumirnae aqduimaf khoer paw baq-anr, arlawq, khoer paw baq-anr, arlawq de, tiq-anr nae smr-anr keuvni khoer paw baq-anr nar dzawgeuf-eu oeq dawq tiqdawq nga, arlawq. Muiqlar parlar ni ghaq yurduq, arlawq de. Muiqlar parlar ni ghaq yurduq, arlawq de. Tiq-anr nae smr-anr keuvni, arlawq de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, nyiq, Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq. Miqyaer nawmaf-anr kur-awr yawdaef bidaef-euq mae. Khoer-eu gar geurni daef ghae-awq. Aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Smr, taqngae, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer geurni bifnaeq laf-eu laer ngar lafsawq yurlef-euq ma. Oe, kakhof-eu gharduq mr-eu gar mrluiv jir-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf-euq baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr aqdui-euq khoertav iqbax taqtaq-euq sanqbof aqyawf nae kawv pyav-euq mae. Aqyawf sanqbof khoertaf-anr lafyaf-euq khoertav taftaeq-euq lafkhoer yurdzae-euq mae. Ngaq Yeqsur ghaq naeq-eu sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur dovle-euq mae. Nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-eu mae. Arlawq de. Teumirnae aqduimaf nae guidzeur lef-eu gar, arlawq de, muiqlar parlarni ghaq yurduq tif nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awr, aqdui muiqlar parlar-awq. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae aqdui muiqlar parlar-awq laer. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqyo maqngeur nar Zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi oe-euq mae laer, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer khoergar noeqkeuv-awr nae, arlawq de, aqdui ghaq yur-awq, daefpov daefpar-awq, arlawq. Hawr nae nyiq, Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq laer, arlawq de, aqcawq teumyav-anr maqkur-euq aqdui-anr kur-eu teu-aq, aerma aqdui aqyawf nae kur-euq gar geurni yawdaef bidaef-eu gharduq kur-euq nga. Erpersu-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer, Miqyaer nawmaf-anr kur-awr yawdaef bidaef-eu mae. Khoergar geurni daef ghae-awq. Aermawf-eu nar, Miqyaer nae kur-euq gar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni aqdui yawdaef daef-awq. Aqjox-aer law-awr khawf, Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer. Heu nar aqdui-euq ghaq yurduq arlawr de. Yawqha-anr geurni maqngeur arlawr de. Miqyaer nae kur-euq gar geurni, yawqha-anr geurni maqngeur-eu, Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni aqdui yawdaef daef-awq laer. Heu nar aqdui aerma ghaq yurduq, aqdui muiqlar parlarni ghaq yurduq pyeuf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq noeqkeuv, Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer aqdui muiqlar parlarni-euq gharduq arlawr de. Nar aqdui muiqlar parlar-eu nar aqjeq za-eu la laer aernar, oeq-eu lafkhoer aertaq-euq nar arlawr de, smr-euq lafkhoer aertaq-euq nar arlawr de, of-eu jeqbir huiqdui dui-eu mae laer taqngaer. Miqyaer-euq zaq aqcawq geuf mir geuf-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq zaqtaq Miqyaer nae kur bi geuflar-euq mirnae, aqyawf nae kur-euq mirnae, aqdui jeqbir of-a. Aqdui-anr jeqbir bi of-eu laer Miqyaer aqdui-anr kur-aq arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq jeqbir teu-aq huiqdui dui-a arlawr de, muiqdui dui-a, mqmaq maqbyav zarzir-euq gharduq mae arlawr de. Teumirnae panmaeq-eu sanqbof deuvma 22 deuvzaq 12-eu lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer geurni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurlef ma. Arlawr de, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf gar jawr nae narhaq-eu teu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer-euq dawq dzaw-eu mirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nawmaf gar oer nae jawr-eu teu khawf lafsawq za mae. Aqjeq mirnae, aqyawf-euq zanrdawq-eu khofdawq, aqyawf-euq dawq dzaw-eu laejae-eu aqduimaf nuima pi nmr-eu mirnae, aqdui-euq gharduq nawq-euq gharduq lafsawq za-eu mae. Dawqmaeq maeq-aer taef-aer lafsawq za-eu laer boftaq-eu maqngeur-a de. Arlawr, nar teumirnae aqduimaf lafsawq za-eu mae. Teumirnae nawq nae kharmr-eu lof-aer nawq-anr geurni aqyawf lafsawq bifnaeq ma laer. Teumirnae Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf lafsawq za mae. Arlawr de, maqcawv-ir nya-eu, arlawr maqbyov-ir nya-eu, maqnyoeq-ir nya-eu, maqkov-ir nya-eu, maqbyov-ir nya-eu lafsawq. Arlawr, teumirnae aqyawf-aq aqdui-anr kur-euq teu-aq, mirtsaq khoertav daef ngae khawf laqkhaq bi caer nuisar biza, aqyawf-anr gar bimr guiqlanq biza, mq khoertav le-eu khawf Aqda Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir jawrler ngae, aqdui-anr lafsawq bif-eu laer aqyawf ghaq-eu gharduq aqyawf laeqhmq taq-euq mae. Nar teumirnae aqdui muiqlar parlarni aqyawf nae kur-euq gar geurni daef-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef nar, aqdui jeqbir huiqdui dui-eu za-eu mae laer arlawr de. Hawr nae oeq, arlawr, oeq-eu lafkhoer nar, kakhof-eu gharduq mr-euq gar mrluiv jir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv jir mae. Aqdui mr-ir-eu tiqjeq maqloq-a. Aqdui yamr khoer aqjeq la-aer nar, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-anr jan. Arlawr de, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu gar khoer mrluiv jir-aq, arlawr, aqdui-aq aqyawf-anr jan nar ghaq mae, aqyawf-anr hageuf nar ghaq mae, aqyawf-euq baeqnan cantae nar ghaq mae. Arlawr de, nar teumirnae Kali-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-euq khawf, aqyawf-euq baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae laer. Sanqpaq Yeqsur iqbax aqmyan pyeuflar laf-aer nar, lafyaq khoertav aqyawf shirler-eu laer, aqyawf-euq gar saf tsaev ngae, iqbaxzaq dawqtawvluf, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer nae kur-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur khoergar iqbaxzaq pyeuflar-awr nae aqdui-euq gharduq iqbaxzaq maqbi pyeufni Sanqpaq Yeqsur nae heugar mrshawr nga, heugar mrmuiq-eu nga. Teu-euq baqdanae aqdui kakhof jeq za-awr, teu-euq baqdanae aqdui lafsawq za-eu mae. Arlawr de, teu-euq baqdanae lafsawq za-eu mae. Arlawr, nar teumirnae aqdui-aq zanrdawq khofdawq mq-eu jawr-eu maqngeur. Arlawr, maqngeur nar zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae aqdui-anr iqbax-euq khoertav, arlawr, awq de, sanqbof aqyawf nae kawv pyav-euq mae. Aqyawf sanqbof khoertaf-anr lafyaq-eu khoertav taftaeq-eu lafkhoer yurdzae-euq mae laer, zanrdawq-eu khofdawq aqdui-anr iqbax taqluf-eu khoer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur nae kawv pyav dzae-awr yur pyav dzae-awr nae lafyaq khoertav taftaeq jir-euq mae laer. Nar teumirnae aqdui-aq iqbax-euq zaq maqngeur, Miqyaer-euq zaq le laer. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf jeqbir of-eu jeq za-euq ma laer arlawr de, za mae arlawr de. Hawr nae ngaq arlawr, Saqdaq hawr-eu iqbax-anr Yeqsur nae ghaqler-euq mae. Naef-euq saqdaq, naef-euq sanqpaq dawqtawvluf-anr, iqbax dawqtawvluf-anr Yeqsur nae ghaqler-euq mae. Teumirnae naef-euq sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer, Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur dovle-euq mae. Aqyawf dovle-euq baqdanae iqbax-anr khawf lavcawv, naef-euq saqdaq-anr khawf lavcawv, naef-euq saqdaq mrluf sharluf-eu yawqjeq navluf-anr lavcawv jir-euq nga. Arlawq, teumirnae nawmaf zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu maqngeur-a laer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr mae. Iqbax aqdui-anr maqpar uvlanr mae. Aqdui-anr aqjeq uvlanr luf-a hawr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, aqdui-euq daefzir uvlanr luf mae. Iqbax aqdui-anr maqpar uvlanr mae. Naef-euq saqdaq aqdui maqpar uvlanr mae. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler-eu. Aerkhawf, naef-euq saqdaq aqdui maquvlanr nga laer, naef-euq saqdaq aqdui-euq nuinoeq lar de. Nuinoeq lar gar yawkhav khav ya. Maqmuiq-eu jeq binoeq lar-eu khoer, naef-euq saqdaq aqdui-anr binoeq lar. Aerkhawf, naef-euq saqdaq aqdui maqpar uvlanr mae. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-anr uvlanr luf-eu mirnae, teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, aqdui jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq teu baqdanae le. Teumirnae aqdui-aq zanrdawq-eu khofdawq aqdui-anr iqbax taqlawq-awr khawf, zanrdawq-eu khofdawq iqbax khoer taqnuf-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur nae kawv pyav-awr lafyaq khoertav kamq shir-euq mirnae, arlawq de. Hawr nae, gardzaq garkawv jav ngae nuima taq-eu ngaq jeq ngaq gha, arlawq de. Aqdirmaf tiqkawv lof-aer gui ma, arlawq de. Tiq, nyiq, smr, tiq, nyiq, smr, oe, ngaq. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-euq. Khoerlof-aer ngaeq-eu nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Arlawq, aerkhawf aqdirmaf tsawrhaqzaq ha jov-aer nga nar, ngeur-eu jeq ngaeq nar coeqler-a le arlawq. Arlawq, ngeur-eu jeq ngaeq nar coeqler-eu mawrhaw maqlaq nawmaf. Armaf mawrhaw-a jov par ghae nawr-aq ngeur-eu jeq, ngeur gar aernaeq nar coeqler-a tsawrhaqzaq heu-aq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq ngeur-eu jeq ngaeqnaeq-aer beu-awr nae, tsawrkhav bi khavlar-eu gharduq, arlawq de. Ngeur-eu jeq maqngaeq naeq nar tsawrkhav maqkhavlar-aer beu, ngeur-eu jeq ngaeq-awr nae tsawrkhav bi khavlar ni, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer ngaeqnaeq-awq laer, arlawq de. Nar teumirnae, gardzaq garkawv jav ngae nuima taq-eu, gardzaq garkawv maqjav haw laer tiq ghaq maqjawr paq ler, yawhuiq yawzaq baw nae maqngeur nar. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu daefzir-anr, arlawq, gardzaq garkawv jav ngae nuima taq-eu ngaq jeq maqngeur nar ngaq gha. Aqdirmaf yanoeq taq-eu, Miqyaer-euq zaqdeuq yanoeq taq-eu, tif nar ghaqner ni taef-aer maqtov-eu, arlawq de. Teumirnae aqyuif aqnyir ghaqkhav-eu mirnae, ghaqler ni taef-aer tov jawr-a, arlawq de. Maqngeur nar ngaq-euq aqyuif aqnyir bawrlor geuf taq, awqpawtawv geuf taq mirnae ghaqler-eu laer taef-aer tov jawr-a tsawrhaq deuq, arlawq. Arlawq de. Teunar mirtsaqzaq-euq nuinoeq nga aqyuif aqnyir deuq-eu, arlawq. Aerkhawf aqdui jeqbir of-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-eu tsawrhaq nar, gardzaq garkawv jav-awr nuima taq ngae ghaqler ni taef-aer maqtov-aq, arlawq de. Ghaqler ni taef-aer taqtov. Ghaqler ni tov nar, ghaqler-eu ghaq laqkhaq caer-awr maqghaqler-eu ghaq sharshaq-aer ghae nuima nar, nuinyir nyir-a aqyuif aqnyir deuq, arlawq de. Yawqpaw navluf laqkhaq caer nya paq-aer, arlawq, cawq yawmuiq paq-aer cawq nya paq-aer, arlawq de. Ghaqler ni taef-aer maqya tov-a. Hawr nae nyiq, ghawqma laer taef-aer maqza pyawq-a, arlawq de. Teumirnae, miqzaq yozaq yawkaq taef-aer maqngeur-eu keuvni ghawq-eu teu ghawqmya jeq javlar nga dae dirma. Kalizaq mur naeq-aer ghawq-eu, heu mur naeq-aer ghawq-awr khoer mur naeq-aer jawr-ir-eu, de, jav mae-aq nawmaf pu-anr. Arjav taef-a nawq maqjav jov ghae-a nawr. Miqzaq ghawq jav-eu lof-aer Kalizaq mur naeq-aer ghawq khawf jav nga. Aerlawq khawf ngar aermawf-a. Miqyaer naeq-aer taqghawq-aer le. Nymr Miqyaer naeq-aer awqpawr ghawq nya taef-a, arlawq de. Teumirnae, arlawq de, aqdirmaf gardzaq garkawv jav-awr nae miqzaq yozaq yawkaq khawf muiq-ar, armaf armur-euq yawkaq khawf muiq-ar, ghawqma laer taef-aer taqpyawq, arlawq de. Ghawqma laer taef-aer taqpyawq, arlawq de. Kalizaq tiq ghaq nar saqlaq khoerghaq khargeuf khoerkeuv uqduq tanqnymr maqlar laer Jeq mirnae nar, saqlaq teughaq mar-iq dzeurlar ngae, jawr-anr maeq-eu ngaq-euq garkawv taef-aer yur yur-anr ngaq-anr daeq ler teughaq gar dawqmaeq maeq-aer par ngeur-eu. Saqlaq khoerghaq dir siqnya mae-aq nar, yawf garkawv maqsiq nya. Miqyaer-euq dawq aqjeq dur-a laer awqshoe dir maqnaeq gui-euq. Micaer arlawr de, nyiq paw tav micaer lof-aer dur-a arlawr de. Hawr nae smr, ghoe jir ma laer taef taq-aer arlawr. Ngaq nae aer-eu maqgeuf mirnae nawq lov jav lawr, ngeur jeq ngeur-iq. Nar aqdir nar ghoe jir mae-aq, nawmaf aer khoer. Maqghoe jir-a, nuima lafkhoer tiqjeq anr mae, arcav paftawf taq-eu lof-aer arlawr de. Teumirnae arlawr, ghoe jir ma laer taef-aer keuv taq-aer arlawr de, yawpaq-aer jaqsawr yawf jir-euq lafkhoer miqzaq yawzaq khawf muiq-ar, pu-euq lafkhoer aer ma, maqngeur nar Kalizaq mur-euq lafkhoer khawf arlawr de, ghoe jir ma laer aqcawq Christmas janr-eu maqngeur nar caer siq dzaq ma laer bawqdzaq nar nawmaf-anr ghoe jir ma. Heulof-aer deuq-aq yawbui bui gar aqjav maqpar mr le-a le khoer arlawr. Aqjeq mirnae ghoe jir-euq mirnae lawr. Dzaq ngae taef-aer oe-eu deuq lawr. Daqyan geufle-eu deuq lawr. Arlawr de. Arlawr, ghoe jir-eu mirmae khoer arlawr de. Aqdir nar nuima maqmuiq mir maqoe-a khoer. Arlawr, ngaq nae aer-eu lof-aer bigeuf mawf-eu, ngaq nae aer-eu lof-aer maqmr-eu mirnae arlawr de. Aqdir ghoe jir gar aer-eu maqngeur-a arlawr de. Hawr nae, oeq ghanrcae dzoer gar mawf-eu. Ghanrcae aernar aqjox gar aer jeq nga. 50 50 laq. Ghanrcae dzoer aernar 50 50 nga lawr, aerlawr khawf tiqpov aqnav 50 laer maqngeur khawf geuf yageuf mae. 70 30 laq laer khawf yageuf mae. Arlawr de, aqjeq mirnae, myaqdzaeq-eu 70 noeqdzer-awr, maqnoeqdzer-euq 30 jawr nar, 30-anr khawf 70 noeqdzer-eu gar yageuf nga lawr. Arlawr de. Teumirnae aerma, 50 50 ghanrcae dzoer-eu aer nga laer 50 50 laer maqtsaq lar nya. Tiqpov aqnav 70 30 laer khawf yagaq tsaq-eu jav mae. Aqyawf jeq aqyawf, aqyawf kawv aqyawf arlawr de. Hawr nae ngaq nar ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni aernaeq-awq. Ngaeq-awq. Arlawr, aqdirmaf aqkaq beu bawqdzaq gar ngaeq-aer nar beu maqngaeq ya lawr. Aerkhawf ba lafnyir ir-awr nae baqdzan dzan gar beu ngaeq mae lawr. Aqkuiq lof-aer yawqha nymr pov ka yawqha khaq-eu laer kur nmr lof gar arlawr de. Aqcawq bi ngaeq ngae maqngaeq gar nae lawr. Aqcawq bi aer ngae maqaer gar nae arlawr. Aqkuiq-aq yawqha pov ka khaq nga laer, pov ka laer kawv-ir sher nawr dawqmiq ghawrshur nae, aqcawq kawvlar gar guv-eu aer ma. Teumirnae aqdui ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq. Ngaeq ngae yarkhaq dar-eu jeq maqngeur lawr. Arlawr de. Teumirnae dawq ngaeq ngae nyiq jeq baw-a de. Yawqha-euq nuinoeq nuidur jadov ngae, arlawr, yawqha-euq nuinoeq nuidur jadov ngae yarkhaq dar-eu lof-aer maqngeur. Yarkhaq dar-eu jov gar kur nga aernar, ngaq nae noeq-eu lof geuf-awq. Haeq heu yarkhaq dar-eu ma. Aerlawr khawf nuinoeq nuidur bif-eu nar, ngar nar haeq lof-aer noeq-eu nmr teu garkawv tafler-awr nae, aqdirmaf yawqghaq navluf sharnoeq-awr sher ngaq nae aer-euq heu hageuf nya-eu jeq mir-a laq, pyeufler nya-eu jeq mir-a laq, aqdirmaf tiqkawv lof-aer shar sawr taef-a. Heu nar tiq ghaq taef-aer maeqbawq bif-eu nga lawr. Aerkhawf maeqbawq bif-eu jar geuf nae yarkhaq dar-eu myaqjeq-a nar aqdirmaf aqkaq. Ngaq lof, ngaq nae aer-eu lof mr geuf nar maqmr, aqngeur-iq. Aer heu yawr laf lawr, heu nar yarkhaq dar-eu laer kur nmr. Maeqbawq bif-eu maqngeur nmr. Arlawr de. Teumirnae aqdui maeqbawq bif ngae, aer ma yarkhaq dar-eu lof-aer maqngeur nar gardzaq garkawv jav ngae yarkhaq dar-eu dawq maqya ngaeq-a. Arlawr de. Teumirnae ghoer-euq gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeqnaeq-awq laer, aqjeq mirnae nar ghoer-euq gaq lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr ngaeq-eu nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a laer arlawr de. Khoer pawpav arlawr de. Khoer pawpav arlawr, aqdirmaf tiqkawv lof-aer arlawr de. Khoer pawpav arlawr. Khoer pawpav arlawr, ngaq dawq tiqdawq gardzaq garkawv shawq-eu artiv arlawr de. Gardzaq garkawv shawq-eu artiv arlawr, tiq-anr nae smr-anr keuvni de, maqngeur nar ngaq-anr keuvni gui ghae ma arlawr de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Nyiq. Aerkhawf, aqyawf-anr khar geuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Smr, Yeqsur-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byov-ir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Oe, nuima yawoer laedzae-awq. Nawmaf-anr nuima yawoer laedzae yaf-awr, nuima yawoer khoer Dzeurlar ngae, nawmaf mrluf sharluf-eu zanr deuq-anr taf-awr, bibanq bimuiq ir nya-eu murjur jur-eu baqdanae cawv-ir luf-eu mae. Ngaq nawmaf-euq lafkhoer nuinoeq yawshuif bi urlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr-eu Heugar gardzaq garkawv jav ngae, arlawr, gardzaq garkawv shawq-eu artiv nar tif, aqdir aqmar aqjeq-eu garkawv nae bymq-eu nga laer za pov duq-a. Teumirnae tiqpov nav gardzaq garkawv jav saef-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu mirnae khawf, arlawr de, pyeufnya-eu paq laer, maqhageuf-eu nar khawf bi hageuf-awq laer, arlawr de, gardzaq garkawv jav-eu teu, arlawr de. Hawr nae nyiq smr nar, Yeqsur-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar dzeur-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar dzeur-eu mirnae, dzeurlar ngae noeq-eu lof maqpar ya noeq, dzeurlar ngae mr-eu lof maqpar ya mr, dzeurlar ngae ngaeq-eu lof maqpar ya ngaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur-euq lafkhoer aqdui tsawrshuif pyeuflar le. Nar teumirnae oeq nar, nuima yawoer dawqtawvluf zalae dzaejir-a. Nuima yawoer khoer maqpar geuf nya-euq mae laer, aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya lar ngae-euq gharduq nga. Aerkhawf, iqnan Sanqpaq Yeqsur lafkhoer siqnya lar nar, aqdui nuima yawshuif za dm-a laer, arlawr de. Nuima yawshuif aernar, Sanqpaq Yeqsur noeq-eu lof noeq, Sanqpaq Yeqsur ngaeq-eu lof ngaeq, Sanqpaq Yeqsur mr-eu lof mr, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof taq-eu heu nar, nuima yawshuif heudeuq ya dm-a laer, arlawr de. Hawr nae lafov, arlawr, lafov tif-anr nae ngaq-anr keuvni, arlawr de, nuinoeq nuidur bif ngae heudeuq noeqtaq-awq laer, arlawr de. Teumirnae tif-anr nae, arlawr de, ngaq-anr keuvni, arlawr, tiq, nyiq, smr, tiq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-euq mae. Nyiq, smr, oe, ngaq, kov, yawluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq nar, aqyawf maqza coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Shiq, yaeq, ghoe, aqdui-euq yo tiq ghaq bifnaeq lef-euq mae. Aqyawf-anr khoerlof-aer kur taef-a. Zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu maeqbawq bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, li-eu maqbaw ni daef-eu Aqda, nuisar bif-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Tser, khoerjeq nga lawr maeqbawq bif ngae, aqli-anr aqli bif nar muiqdzaeq, aqbur aqbur-anr bif nar khawf muiqdzaeq taef-a laer aer lawr-eu khawf, yawqjawr navluf khoerlof tsaqlar-eu maqngeur-eu mirnae, aqdui maeqbawq bif ngae aerma, aqbur maeqbawq shar mrlar nar khawf yawqha paeq-aq bijawr nae maqngeur-eu nar, maeqbawq shar mrlar-eu ghaq khawf arlawr de. Aerma cawq tiq ghaq sheuqlar-awr yawqha-euq khaqdzer zalaq maqngeur nar, yawqha-euq aerma aryuif laf yawqha aqnyir laf laer khoerlof sheuqle-awr nae, yawqha nuijan anr-eu tsawrhaq sheuqle-awr nae arlawr de. Nar teumirnae nar, aqli deuq khawf aqbur jawrgar maqngeur nar, yawqha-euq saqlaqma jawrgar maeqbawq yashar mrler-eu laer jav mae arlawr de. Heulof taef-aer maqyaef lar-eu jav mae nar, khoerlof-aer ngae khawf aqdui aerma yawqha nyiq ghaq taef-aer maqngeur-eu arlawr, yawbya yawlawq lawq-aer jawr nae, nyiq ghaq smr ghaq cawqbaw cawqbaw-aer heulof-aer maeqbawq bif-eu yawmuiq mae. Nar teumirnae aqdui aerma nuinoeq nuidur bif ngae Miqyaer-anr dawqpaeq yabi taq-a yawqha-anr maqngeur-eu nar, byacaevni yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer yamr-a arlawr de, yawzaf yawzanr zanr-aer maqngeur-eu nar, aqdui awqshaq gaq-eu nuima anr nae arlawr yamr-a maeqbawq bif-eu ngae, nuinoeq nuidur bif ngae arlawr de. Nar teumirnae ghaq baq-eu ghaq muiqlar gar noeqtmq-awr nae yamr-eu mae arlawr. Nar teumirnae yawmuiq-aer narhaq coer-awr arlawr, Daefbawq shar mrlar-eu ghaq ngaeq gar aqdui nymq paq-aer ya nar coer-aq, aqdui ngaeq gar aqyawf bi narhaq-eu maqngeur. Khoerghaq aqduimaf-anr maeqbawq shar mrlar ngae, aqyawf-euq gardzaq garkawv aqdui-anr shawrlar ngae, nawr tiqjeq laer maqaer naeq nya khawf, ngeur-a laq tov lawr laq-ir. Arsaq saq ngae guiqlanq sharnaeq bi ghof-ir-awq. Khoertav muiq jeq maqpar jav mae. Aqyawf jalar-eu gar, aqyawf nuima lafkhoer shaqzanq mrluf-eu khoer nawq-anr bae lavbae lar nga khoer aqyawf. Nar teumirnae aqdui nymq paq jawr narhaq naeq nar aqyawf ghaq za. Aqdui teunav nar maqaer khof nya-eu khawf, teunav nar maqngaeq cawq nya-eu khawf, arlawq de, teunav nar maqaer naeq nya-eu lawr khawf, arlawq nar paraer naeq nar khawf, aqdui maqngeur-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nar arsaq saq ngae guiqlanq sharnaeq bi ghof-ir-eu khoer mae. Arlawq de, nar teumirnae yawqha khawf yayanr-eu mae laer aqjeq mirnae aernar, aqcawq maeqbawq bifnya-eu khawf yawqha ghaq lawr. Daefdoer daefcawv-eu nar, teumirnae tsawrhaq tiq ghaq zifdan ni yawfluf ma laer noeq-eu nar maqya coq-ir ni, arlawq nymq paq-aer yanr-eu tsaq mae laer arlawq de. Nar teumirnae aqcawq-euq garkawv kharngeur gar maqya ja. Nawq-anr maeqbawq biflar-eu khoerghaq, nawq-anr maeqbawq shar mrlar-eu khoerghaq, haer khoerghaq ngar heulof-aer aerlar-eu beu laer nawr kharngeur gar maqya ja. Maqngeur nar khoerghaq nuima cawv-ir-a. Nawq-anr nuima taq-awr nae nawq-anr ja sawrlar-euq jeq pyeuf nga khoer. Khoerghaq-euq garkawv aqcawq maqya ja naeq-a. Heu yawkhav khar ya yanr-a de, arlawq. Teumirnae maqya ja naeq-a, arlawq. Aqjeq mirnae nawq-anr nuijan taq-awr nawq-anr taef ja naeqlar-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr arlawq de ghaq za nyani laer aernaeq-awr guiqlanq shar-awr nae arlawq de. Hawr nae yawqha-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr dawqpae bi taq lawr. Arlawq de, yawqha-anr maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae bi taq lawr. Arlawq de, yawqha-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr, yawqha-anr maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur-anr, arlawq de, yawqha-euq dawq-anr maqngeur-eu Miqyaer-euq dawq-anr, arlawq. Nar teumirnae iqnan arlawq de, aqduimaf-anr aer ma, maeqbawq bif-eu aryaq jir ngaq, arlawq de, jir ngaq. Teumirnae yawqghaq navluf tur-awq arlawq de, arsaq saq ma. Yawqghaq navluf tur-awq lawr. Awqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, maeqbawq bifnya-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjawr navluf ngaq ha naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu yawshawr saflar, ngamaf kharmr kharshar-euq yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr jirsmr-awr, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ngamaf mrnya ni sheuqghae naeqlaf. Haegar nawq-euq dawq dzaw-awr nawq-anr sharpov-eu tsawrhaq heudeuq khawf, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoernar ngamaf dawqtawvluf, khoernar dawqtawvluf ngar biflanq naeq ma laer aer-eu heulof-aer tsawrhaq-anr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq biflanq mae laer ngaq ha jan-eu ma. Teumirnae aqyawfmaf iqnan ardanq bae-eu lof-aer arsaq saq ngae nan keuvni, nar-eu gawr-eu jeq maqbi javni, shaq-eu zanq-eu jeq maqbi javni, lavtsoeq lar-eu jeq maqbi javni, aqyawfmaf nae noeqtmq-awr noeqtsov taq-euq lof-aer arsaq saq ngae nan keuvni, nawr nymq paq-aer jawr sheuqghae naeqlaf-awq. Heumyav nan heumyav yaq-eu lafkhoer nawq-euq dawq aqsurghaq aqjeq maeq-a laer aqyawfmaf heu nuima lafkhoer zaerzir zir-awr, aqyawfmaf daefzir zmq-ir-awr, zawq-eu jir zmq-ir-awr, Kalizaq mur khawf zmq-ir nyani-euq gharduq aqyawfmaf-euq khoertav nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi keuv lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer nuikaq-awq de, arlawq de.